Zoux yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longc hnyouv haic aengx duqv mbuo nzuonx daaih buangh mbuo yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Ninh nor ih hnoi se yie mbuo bung benx loz-hnoi la'waav leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Huaav fin-saeng bung nor se benx lungh muonz zanc leiz-baaix hmz oc. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac ziex deix fin-saeng oc, wuov hnoi meih deix laaih mingh ninh nzunc nzuonx daaih nor zuqc tov zuiz mienh muoz laaih. Za'gengh oc, za'gengh gauh kaeqv yaac za'gengh fin-saeng oc. Laaih aac, yie mbuo mv oix meih ndau wuov jiex laaih guangc jienv yie mbuo haaix ndoqc haic. Fin-saeng gorngv ndoqc, yie haiz mv maaih laaih haiz sung nyei. Maiv laaih nor maaih haiz nyauv haic. Maiv yie naaiv daaih jangx taux yie nor meih hiuv lorqc. Za'gengh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx zipv mbuo yietc zungv oc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz jienv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic se yiem Esie bung se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Ih hitv seix nduoqc norm biei buonc mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor se benx lungh maanz-hmuangx oc. Ih hitv nor 4 norm lungh maanz-hmuangx aqv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei haaix dauh oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz laengz jienv nyei ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv oc, 11 hlaax oc, saeng 2, 2024 mbuo aengx bieqc daaih buangh doic. Mienh muoz aac, bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei oc, chia sẻ oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic. Laengz jienv nyei oc, maaih hmuangv doic zoux auv zoux nqox nyei jiu-baang doic, dongh ninh mbuo haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv weic ceix mbuo nyei hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Gauh kaeqv. Yie haiz mingh norm wuic mv baac buangh fin-saeng buangh yietc dauh m'sieqv dorn. Ninh mbuo gorngv, o, haiz longx hnyouv haic, dongh ndau wuov ninh mbuo hmuangv doic kaux wuonv Tin-Hungh se weic mbuo njaaux taux hmuangv doic nyei jauv, njaaux taux ndau wuov auv nqox nyei jauv. Lengc jeiv nor ninh gorngv ninh duqv zipv, ninh benx auv oc, ninh duqv zipv taux njaaux auv nyei jauv. Ninh za'gengh ei jienv zoux, ninh buatc ninh nyei m'jangc dorn yaac tiuv maengc, hnangv jangv tiuv maengc daaih gan jienv ninh. Ninh nor jiex daaih ba'hnyangx naaiv ninh m'jangc dorn duqv sienx Ziouv mi'aqv. Ninh haih longx hnyouv haic nor, ninh gorngv za'gengh haih longx hnyouv oc. Mv gorngv ninh dorng jaa caux maiv sienx nyei mienh, mv baac ih zanc se ninh gorngv ninh yiem Janx nyei, ninh yiem dorng jaa caux Janx oc, yiem Janx nyei dorngx nor, ninh nzuonx daaih nor ninh gorngv, o, haiz longx hnyouv haic, duqv hoqc taux hmuangv doic nyei jauv, zoux bun ninh nyei maengc yaac tiuv nor, ninh hinc bun ninh m'jangc dorn duqv buatc taux Tin-Hungh lorqc. Ih hnamv daaih nor ninh aengx kuinx ninh m'jangc dorn nzuonx daaih caux sienx Ziouv. Ninh gorngv ninh daaih, hnangv gorngv ninh daaih gan jienv mbuo muangx, gorngv ninh m'jangc dorn muangx hiuv, mv baac ninh m'jangc dorn zanc-zanc naaic ninh gorngv, meih naaic meih muangx haaix nyungc, meih muangx haaix nyungc. Ninh gorngv, naaiv muangx taux njaaux hmuangv doic nyei jauv, taux Tin-Hungh nyei leiz nor. Ninh gorngv, o, za'gengh longx hnyouv gorngv, yie caux ninh gorngv waac haiz za'gengh longx hnyouv haic. Ga'kaeqv yie oc, lengc jeiv nyei wuov hnoi oc, cuotv jauv mingh taux Zingh Haiv liuz aqv, mingh wuov m'sieqv dorn wuic taux yie maaih deix dien gong yiem ndau oc, wuov Zingh Haiv nyei cie zaamc. Yie niouv cie mingh dingh jienv naaic liuz aengx tor jienv i dauh oc jiu-baang doic. Liuz maaih dauh dorc nor ninh beu jienv gong-beu caux jienv yie mingh. Liuz lengc jeiv nyei oc, yie dingh liuz yie cuotv mingh zoux deix dien nyei, maaiz deix dien ga'naaiv. Liuz aqv, Manv Seng dorc yiem Lamh Baang wuov oc, ninh buatc dauh dorc dongh caux yie daaih wuov beu jienv gong-beu gorngv, ninh caux wuov dauh gorngv waac, meih mingh haaix? Ninh gorngv ninh mingh sieqv dorn wuic aqv nor. Manv Seng dorc ninh zueiz jienv wuov cie ndaauv, janx nyei cie ndaauv liuz mbenc jienv oix faaux maiv janv. Liuz aeqv, mv dauh Manv Seng dorc mbuox mv dauh dorc, naaiv fei dorc oc, yiem Hueiv La'bi gorngv, yaac caux jienv yie faaux lotv mengh aeqv, caux cie ndaauv liuz mbuo mingh jiex wuic nor. Gorngv wuov naaiv fei dorc gorngv mbuox Manv Seng dorc gorngv, o, yie caux wuov fin-saeng daaih aqv. Ninh gorngv, ei, haaix dauh fin-saeng lorqc? Nqa'haav yie mingh taux ninh gorngv, o, naaiv fin-saeng. Liuz aeqv, duqv caux jienv ninh oc zueiz naaiv oc, Manv Seng dorc yiem maengc Lamh Baang wuov oc, ninh duqv caux ninh zueiz jienv jiu tong gorngv waac weic zuqc caux ninh zuoqc nyei oc. Liuz ninh gorngv, o, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng oc, dongh wuov nyei zingh fin-saeng aengx da'nqaang nzuonx daaih njaaux hmuangv doic nyei jauv oc. Ninh gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, naaiv bun cing gorngv maaih mienh camv nyei dongh ninh mbuo benx longx haic nyei oc, longx haic nyei njaaux nyei jauv weic ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, weic yietc zungv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic. Mv gunv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hmuangv doic yaac muangx duqv oc, weic zuqc naaiv se benx dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv deix oc, naaiv lengc jeiv nyei naaiv deix biei biaa nyungc waac hnamv naaiv oc, mbuo gunv dorh mingh longc hnangv naaic nor. Mienh muoz, meih mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih yiem ih hnoi oc, yiem ih ndorm gunv oc, dorh mingh hoqc hiuv liuz dorh mingh longc yiem mbuo maengc. Fai nqa'haav meih mbuo aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc nyei, yaac fih hnangv laengz zingh meih mbuo duqv da'nqaang nzuonx daaih mangc. Dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix oc, dongh mbuo duqv mangc liuz, mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic, ceix mbuo hmuangv doic yaac a'hneiv oc. Laengz zingh oc, nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Hnangv nor bun cing gorngv yiem naaiv dongh mbuo njaaux hmuangv doic nyei jauv naaic gengh longc jienv haic oc, longc jienv haic. Wuov mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac njaaux dorh mbuo, donv mbuo weic mbuo haih zaangv wuonv mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaic nor, ok. Ndau wuov laah, ndau wuov Manv ninh mbuox yie lorqc, ninh mbuox nyei, ninh yiem lamh bang daaih, ninh zingh gauv ninh buangh maaih yietc nyei maengc zingh haiz, laengz maaih dorh jienv ninh faaux, yie naaic gaax ninh maaih haaix nor daaih naaic, yie hiuv duqv ninh daaih naaiv aqc nyei, ninh daaih naaiv weic ninh nyei jauv naaic aqc nyei. Ninh gan jienv ziex norm qiex ndaauv daaih, gan jienv norm cie, norm cie borqv jienv daaih nyei, ninh jauv za'gengh go nyei. Mv baac ninh maaih hnyouv daaih, ninh gorngv yie naaic gaax ninh hnangv nor daaih, ninh gorngv, o, ninh daaih taux ndiev maengc zingh haiz, laengz fin-saeng lai tor jienv ninh daaih. O, longc hnyouv haic. Ninh benx yietc dauh dongh ndau wuov za'gengh hnangv laai gorngv nor ninh hnamv Tin-Hungh. Mv gorngv ninh nyei jaa nor maaih deix ndau wuov la'nyauv sic nyei, mv baac ninh mbuo se hnamv Tin-Hungh nor ninh mbuo se gan jienv muangx, ninh za'gengh muangx taux Tin-Hungh, muangx taux fin-saeng njaaux nyei hmuangv doic jauv camv gauh lorqc. Ninh ceix yie gorngv waac maac nyei dauh muoc, ceix gorngv waac maac nyei. Ninh za'gengh haih orn ninh hnyouv, bun ninh haih henv haih caengx duqv wuonv yiem Ziouv mv bung orqc. Ninh maaih buo dauh dorn fai laeh, maaih dauh dorn, ninh caux jienv ninh janx dorn ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv fin-saeng aac, bun fin-saeng longc naaiv norm qangx gorngv waac buangh deix mienh muoz. O, mangc gaax maaih yietc norm leiz-baaix jiex mingh maaih deix nyungc nyei jauv-louc fai oix daaih jiu tong caux mbuo mienh muoz oc. A'hneiv duqv buatc maaih ziex dauh m'sieqv dorn caux jienv meih mbuo mingh koi cai-doix, tov zuiz, koi m'sieqv dorn wuic yiem Meiv-Janv. Buatc meih mbuo orn-lorqc gau. Buatc maaih m'sieqv dorn camv nyei yiem camv norm guoqv nyei daaih. Yaac buatc yie mbuo jiu-baang m'sieqv dorn guanh nyei bieiv nyingv buv daaih jienv jiu-baang mienh, 20 lengh nyei mienh yiem Meiv Guoqv mingh fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov wuic. A'hneiv haic duqv buatc maaih ziex yiemc gong-mienh, buatc mbuo jorm gau, buatc mbuo nauc nyitc gau. A'hneiv haic duqv buatc Tin-Hungh yuoqc ninh ganh nyei naamh nyouz bun ninh mbuo maaih hnyouv yiem go nyei daaih hoqc hiuv mbenc gong nyei mienh yaac longc hnyouv zoux gong camv nyei, yaac zoux gong kouv nyei yaac diev jienv zoux. A'hneiv haic duqv buangh mbuo. Liuz bangc naaiv gorngv diqv dien wuov ndaangc nyei waac mbuox mbuo gorngv mv norm hlaax mbuo maaih biaa norm leiz-baaix nor mbuo duqv buangh doic, ndau wuov biaa nzunc yiem naaiv liuz 10 hlaax nor yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz naaic, yie daaih mv yiem aqv nor. 12 hlaax saah fin-saeng? 11 hlaax mbuo maaih biei norm leiz-baaix, dongh zanc mv norm hlaax naaiv, 12 hlaax nor zanc norm hlaax naaic yie daaih mv yiem aqv. Fin-saeng gorngv 10 hlaax nor, gorngv mv nangc nzang aqv, ndau wuov gorngv waac mv nangc tong dapc aqv. 12 hlaax oc, 12 hlaax nor, zanc norm hlaax naaic yie daaih mv yiem liuz aqv. Hiuv duqv gorngv taux wuov gorx-kaeqv caux laai hnamv cuotv haaix nyungc za'eix fai, mv baac se mbuox dangh mbuo duqv hiuv gorngv 12 hlaax naaic yie daaih cuotv guoqv mi'aqv. Fin-saeng hiuv duqv yie mbuo yiem kuain norm m'sieqv dorn wuic jorm haic nor, za'gengh fin-saeng hnangv nor hiuv, yie mbuo za'gengh jorm nyei, nyutc jorm haic, norm biauv mv maaih biauv-laangh, nyutc doqc hanc zipv pietv nyei. Za'gengh jorm oc. Mienh yaac camv, dienh norm qongx yaac zatv hlo hlo lorqc, mv baac dapv buangv nyei nor, yie mbuo za'gengh jorm nyei, za'gengh jorm haic, nyutc yaac jorm haic, i nyungc jorm, hnyouv yaac jorm. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor mienh muoz, laengz zingh oc, mbuo ih ndorm duqv bieqc daaih hnamv jienv gorngv laengz jienv nyei yiem naaiv deix caamx nor mbuo nyei gong-bou gengh beqv nyei oc. Hiuv duqv gorngv yiem ih hitv meih mbuo maaih deix yiem wuov ndeic, yiem wuov gaatv jienv mbiauh fai zoux jienv gong-bou yiem wuov ndeic meih mbuo duqv bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih jiu tong deix oc, jiu tong deix gaax ih hitv gaatv jienv mbiauh fai yiem deix haaix ndau oc. Laengz jienv nyei zoux deix haaix nyungc fai oc, hnangv nor nor jiu tong deix oc, jiu tong deix daaih buangh doic oc, hnangv naaic nor. Nor naaiv liuz laengz jienv nyei hnamv gorngv meih mbuo ih hitv nor camv nyei yiem naaiv Taiv deic-bung nor ninh mbuo deng deng nyei zoux gong, zoux liangx zoux ndeic oc, mv haih maaih qangx, mv baac hitv deix hnamv daaih meih mbuo aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih mangc. Liuz lengc jeiv nyei yiem Meiv Guoqv bung nor, ziangh hoc horpc haic oc, puix haic ninh mbuo weic zuqc ih hitv nor 7 norm lungh maanz hmuangx. Hnangv naaiv nor ninh mbuo yiem nzuonx taux biauv nyei, zoux gong ziangx nyei, nzuonx taux biauv nyei. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem ziex bung ziex loc nyei, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai meih mbuo cuotv mingh zoux gong yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm guoqv, meih mbuo yaac duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Gorx-kaeqv. Naaic fin-saeng, huaav bung siec nor, ninh mbuo nyanc lungh muonz hnaangx saah fai nyanc baac mi'aqv, fin-saeng? Maaih mienh naaiv corc zoux gong nyei, dongh wuov zoux gong camv wuov deix, leiz-baaix 5 naaiv muonz corc zoux gong nyei, mv baac pou-tong nor, yiem deix janx nor, 6 norm taux ndau wuov 7 norm, mv baac mbuo mienh nor nzengc nyanc hmuangx nyei, nyanc mv nangc doix. 7 norm mingh lorz 6 norm nyei dorngx mbu'ndongx naaiv ninh mbuo nyanc hmuangx hnaangx. Hnamv daaih maaih mienh camv nyei corc mv gaengh hiuv. Gorngv mbuo tiuv ziangh hoc maaih mienh camv nyei corc mv gaengh hiuv. Hnangv naaiv mbuo gorngv jienv waac mingh lauz jienv mingh nyanc jienv hnaangx mingh, Meiv Guoqv mienh deix nyanc hmuangx hnaangx. Aengx jiu tong yietc nyungc, fin-saeng, naaiv norm leiz-baaix njang hnoi jiex mingh nor ziangh hoc aengx tiuv zeiz nyei fai? Ziangh hoc aengx tiuv Meiv Guoqv bung. Zeiz nyei. Ka'bangc lai naaic oc. Yie zuqc mangc gaax wuov nyei. Tiuv mingh ndaangc fai tiuv nzuonx nqa'haav, fin-saeng? Tiuv zunc nqa'haav. Aengx tiuv suiv nzuonx mingh yietc norm ziangh hoc. Wuov nyei, suiv nzuonx, aengx zaih yietc norm ziangh hoc oc. Zeiz nyei. O, naaiv zungv mv norm leiz-baaix naaiv tiuv loh. Ka'bangc lai naaic taux lai gengh jangx duqv longx haic. Mv norm leiz-baaix nor, ndau wuov nyei, suiv nzuonx, tiuv nzuonx nza'hmien maengx yietc norm ziangh hoc. Hnangv nor nor. Ih zanc naaiv 6 norm saah, hnangv nor naaic benx 6 norm aqv. Bieqc norm leiz-baaix nor, mbuo nyei yaac oix zuqc ndau wuov, dongh yie njaaux Ging-Sou wuov bung yaac oix zuqc ndau wuov nyei suiv mingh. Mv zeiz nor mv bung ndau wuov biei norm, biei norm naaic mbuo mv gaengh cuotv gong. Biei norm naaic mv gaengh cuotv gong, biaa norm mienh camv daaih cuotv gong. Liuz nor dongh yie njaaux Ging-Sou wuov bung wuov, oix zuqc aengx suiv mingh yietc norm ziangh hoc. Liuz dienx taaih mv bung nor zuqc aengx suiv mingh yietc norm ziangh hoc weic zuqc ninh lapv caux wuov yie njaaux Ging-Sou wuov bung mi'aqv. Mbuo fai? Suiv benx hnangv ih hitv nor 6 norm ziangh hoc mbuo jiez gorn nyei naaiv Taiv deic liuz, dih nzunc mbuo oix suiv mingh 10 norm ziangh hoc fai? O, hnangv nor nyungc aqv. Weic zuqc bieqc norm leiz-baaix nor, dongh ih zanc mv norm ziangh hoc naaiv, 7 norm naaiv nor, yie mbuo nyei naaic, ei jienv naaic ziangh hoc tiuv mingh nor, ndau wuov, kungx nyauv norm dorngx hnangv laai, yie ganh corc zengx gorngv hnamv mv gaengh cuotv. Yie mbuo suiv da'nqaang daaih nor, pou-tong nor, ih zanc naaiv benx 6 norm hnangv. Nor benx 6 norm. Mv zeiz, 8 norm hnangv. Orqc. Ih hitv haac. Yie mbuo mv baac zuqc tuiv nzuonx lorz fin-saeng gorngv, yie mbuo mv baac zuqc buangh 8 norm lorqc nor. Mv zeiz oc. Se ninh mbuo tuix nzuonx mbuo mv baac zuqc nzuonx, ninh mbuo nzuonx mbuo aengx mingh wuov ndaangc geh fai i norm ziangh hoc mingh loh laah. Mv zeiz se gorngv fin-saeng mbuo tiuv nzuonx hnangv ih hitv orqc, mv nzunc nor mbuo buangh doic se fin-saeng wuov 7 norm lungh muonz zanc orqc. Liuz yie mbuo yiem Taiv deic bung 6 norm lungh ndorm zanc. Gorngv taux fin-saeng mbuo suiv nzuonx mingh yietc norm ziangh hoc se benx 6 norm lungh ndorm zanc. Liuz yie mbuo mv bung se benx 6 norm lungh ndorm zanc fih hnangv nyei. Hnangv nor nor zunc 3 norm ziangh hoc nqa'haav nqaang. Liuz gorngv taux fin-saeng gorngv, o, mv duqv oix zuqc aengx ei jienv 7 norm, yiem fin-saeng mbuo bung 7 norm nor, yie mbuo mv bung nor benx 10 norm hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor se deix mangc gaax. Oix zuqc ei mbuo mv bung nzunc nor wuov daaih mv gaengh cuotv gong. O, o, ok, ok. Mv gaengh cuotv gong. Hnangv naaiv nziex gorngv, Ok, hnangv nor nziex gorngv mangc gaax dangh mbuo gorngv jienv mingh liuz dangh nqa'haav setv mueiz mbuo aengx funx dorv doqv deix nor, mangc gaax 10 norm ziangh hoc oc, dih nzunc dih norm leiz-baaix oc, dih norm leiz-baaix hnangv naaiv leiz-baaix dih leiz-baaix luoqc mbuo nziex mbuo haih buangh 10 norm fai hnangv nor se jiu tong deix mienh muoz oc, mienh muoz hnangv nor se oc, mbuo aengx duqv gorngv deix lungh ndiev oc, ninh mbuo oix tiuv ziangh hoc daaih zoux bun mbuo longx deix oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo aengx nzuonx daaih oc, borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac oc, borqv jienv mbuo ih jaax hoqc nyei jauv yiem naaiv nzunc se oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo siec diuh ndiouh oc, hnangv naaiv siec diuh ndiouh liuz mbuo bieqc taux da'faam diuh oc, gorngv taux jiu tong nyei jauv. Liuz aeqv, yiem naaiv deix caamx mbuo caamx mingh taux biaa nyungc waac-hnamv. Da'yietv nyungc se hnangv orn hnyouv nyei, orn hnyouv nyei waac. Da'nyeic kuv ziangh hoc oc, maaih zipv zingh nyeic, liuz aeqv, aengx maaih nyungc liuc leiz gong-bou, liuz aeqv, aengx caux jienv baan buonv-sin fai piun wuov hnangv nor fai haaix deix mbuo aengx hoqc jienv mingh. Hnangv nor lengc jeiv nyei yiem ih ndorm mbuo oix juangc jienv bieqc taux da'faam norm oc, zipv zingh nyeic aengx borqv jienv taux jienv da'feix norm caux jienv liuc leiz gong-bou. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo nyei mv nzunc nyei hoc dauh oc, mbuo daux gaux ndaangc liuz mbuo aengx borqv jienv oc. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aac, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv aengx borqv jienv mbuo nyei gong oc. Laengz zingh. Haaix zanc yie tiuv ziangh hoc nor zoux bun yie ganh mv baac mungh longh deix nyei hnangv haaix nor haih mbaih duqv ziangh hoc horpc puix mv bung caux mbuo bung. Hitv deix dangh mbuo daaih funx horpc liuz daaih box bun wuov mienh muoz-doic duqv hiuv. Laengz zingh dongh maaih 20 lengh laanh daaih caux jienv mbuo juangc jienv ndau wuov muangx fai juangc jienv hoqc ih muonz nyei, ih ndorm nyei waac hnamv. Hnamv jienv gorngv mv lauh mbuo aengx ndau wuov duqv taan cuotv bun ganh dauh caux jienv muangx. A'hneiv duqv zipv ndau orn hnyouv waac yiem gorx-kaeqv caux laai taux Taiv deic nyei mienh muoz duqv taan taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc mbuo i buo dauh benx jaa-sic zoux nyei gong haaix nor haih orn hnyouv ninh mbuo, tengx ninh mbuo zaangv wuonv ninh mbuo nyei jaa, yiem ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei hmuangv doic nyei cien. Naaiv benx orn hnyouv nyei waac camv haic bun mbuo. Mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo haih zoux duqv longx se bangc Singx Lingh dorh. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh nangv, baamh mienh nyei cong-mengh zoqc, baamh mienh nyei cong-mengh hnamv duqv hepc haic, maiv hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh hnamv duqv hlang, hnamv duqv ndo, corngh duqv jangv. Ziouv aac, ih ndorm benx Taiv deic, Laauh deic, Janx-Zei Guoqv mba'hnoi cuotv nyei deic-bung duqv zipv mba'hnoi ndaangc, duqv jiez gorn mingh ndaangc. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv se corc benx lungh muonz zanc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo haih duqv maaih qangx daaih bun Ziouv longc yie mbuo benx Ziouv nyei jaa-sic, benx Ziouv nyei bou, gorngv taux, taan taux, njaaux taux hmuangv doic nyei jauv. Yie mbuo ganh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv camv gau, dongh yie mbuo haih bun Ziouv longc nyei ziangh hoc yie mbuo a'hneiv juix yie mbuo nyei qiex, juix yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv taan cuotv bun muangx nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv dongh bieqc daaih caux yie mbuo muangx nyei mienh maaih orn-lorqc hnyouv yiem yie mbuo nyei maengc, maaih nzieqc nzingx hnyouv yiem yie mbuo hoqc nyei ziangh hoc. Ziouv aac, kungx meih nyei waac, kungx meih nyei Singx Lingh dorh yie mbuo zoux nyei gong maaih lamh longc hnangv. Cuotv liuz naaic yie mbuo zoux nyei jauv setv mueiz daaih yaac mv maaih haaix nyungc jaax-zinh aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Laengz zingh haic yie mbuo juix ih muonz fai ih ndorm yie mbuo taan nyei yietc zungv jauv-louc bun Ziouv yuonx jauv dorh jauv yie mbuo. Tengx Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv mangc borqv jienv mingh. Hnangv jangx wuov, laai gorngv taux bun mbuo jangx taux nor, mbuo duqv jiez gorn mangc taux biaa nyungc waac-hnamv. Biaa nyungc nyei waac-hnamv se maaih, da'yietv nyungc se gorngv taux orn hnyouv caux ceix mienh nyei waac. Orn hnyouv caux ceix mienh nyei waac. Mbuo duqv longc i norm leiz-baaix cingx daaih gorngv duqv dorng naaiv kang waac-hnamv. Liuz aeqv, jiex daaih wuov norm leiz-baaix Aa Lai mv yiem, yie caux Gorx-Kaeqv yie mbuo i dauh ndoqc ndoqc nyei juangc jienv taan taux kuv ziangh hoc, hmuangv doic gu'nyuoz mbuo hnangv haaix nor bun kuv ziangh hoc doic. Mbuo mv zeiz kungx ndau wuov zoux cuotv bun yiem beih fai yiem sin zaangc fai, mv baac za'gengh norm ziangh hoc naaic benx jaaix nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor hinc jaaix nyei ziangh hoc bun doic. Nor mbuo longc yietc norm leiz-baaix nyei dorngx ndau wuov taan taux mv kang jauv. Aeqv, jiex daaih ih ndorm nor yie dorh mbuo seix mangc gaax gapv jienv i nyungc ndau wuov nyei zipv zingh nyeic, zipv zingh nyeic caux jienv liuc leiz gong-bou. Mv deix i kang se mv nangc ndongc haaix ndaauv, ninh nyei eix leiz se mv zuqc porv mengh camv. Nor mangc gaax mbuo ziangh hoc gaux duqv longc nor mbuo gorngv i nyungc dorh daaih zorpc jienv ndau wuov mangc gaax gorngv duqv nzoih fai mv nzoih. Liuz aeqv, jiex mingh nor mbuo daaih aengx mangc taux da'hmz nyungc waac-hnamv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh waac gengh zoqc haic, longc haaix joux waac yaac gorngv mv nzoih. Janx nyei waac nor gauh gorngv duqv jangv. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih mv nangc nzoih, se taux wuov mbuo daaih juangc jienv mangc muonc. Tov zuiz. Hnangv nor, ih ndorm se yietc nyungc waac-hnamv mbuo qiemx zuqc hiuv fai ndau wuov qiemx zuqc hoqc nyei jauv se zipv zingh nyeic liuz aeqv, liuc leiz gong-bou. Hnangv haaix nor benx waac-hnamv bun mbuo nyei cai-doic fai hmuangv doic. Yiem naaiv da'faam nyungc gorngv taux zipv zingh nyeic fai bun zingh nyeic. Zingh nyeic nyei jauv se bun mv zeiz pou-tong ndau wuov taux mienh nyei cuotv seix hnoi, taux Yesu cuotv seix hnoi, mbuo laengz zingh nyei hnoi, fai ndau wuov mbuo weic zuqc naaiv benx pou-tong mienh camv bun nyei qangx liuz aeqv, mbuo yaac bangc naaic oix bun. Ninh mv zeiz kungx weic norm sic gen hnangv. Mv baac zingh nyeic nyei jauv se bun weic taan hnamv bun doic. Zingh nyeic bun cuotv oix zuqc maaih norm eix, maaih norm ndau wuov mueiz, maaih norm fangx zeiv gorngv weic taan hnyouv bun doic, weic jangx doic caux weic laengz zingh doic. Hnangv naaic, zipv zingh nyeic se oix zuqc maaih norm eix leiz, bun weic hnamv, bun weic jangx, caux bun weic laengz zingh. Zingh nyeic nyei jaax-zinh hlo fai faix nyei ga'naaiv se mv lomc jienv oc. Mbuo bun hlo fai mbuo bun faix naaic ninh mv lomc jienv. Longc jienv jiex se bun yiem hnyouv cuotv daaih. Bun yiem hnyouv cuotv daaih nyei naaic ninh maaih jaax-zinh haic. Se gorngv mbuo mv zeiz bun yiem hnyouv cuotv, mbuo bun ndongc haaix hlo, ndongc haaix jaaix mv baac ninh nyei jaax-zinh zoqc mi'aqv. Zingh nyeic se haih bun yiem, hnangv yie gorngv wuov maaih deix gauh camv mienh mbuo bun nor yiem cuotv seix hnoi fai ninh mbuo nyei sih nyietc. Yietc hnyangx se mbuo yietc laanh mienh maaih yietc nzunc ndau wuov sih nyietc hnoi. Liuz aeqv, mbuo haih bun weic naaic norm hnoi, fai maaih deix bun weic gapv huon hnoi ninh mbuo mbenc cing-jaa hnoi, fai maaih deix mbuo bun cuotv yiem laengz zingh zipv, fai nzunc baav mbuo bun zingh nyeic yiem lengc jeiv nyei hnoi, hnangv i hmuangv dorng jaa daaih buangv yietc hnyangx fai mbu'ziex mbu'ziex hnyangx ninh mbuo zoux hlo nyei, Meiv Guoqv nyei waac heuc anniversary, benx mbuo dorng jaa buangv yietc hnyangx, i hnyangx, biaa hnyangx, 10 hnyangx fai ninh mbuo zoux mbenc yietc donx hnaangx daaih nyanc hlo nyei. Liuz aeqv, nqox hiuv duqv auv oix haaix nyungc zingh nyeic camv jiex, ninh daav za'eix mbenc wuov nyungc zingh nyeic bun auv. Fai auv yaac fih hnangv nyei hiuv duqv gorngv nqox eix duqv zuqc haaix nyungc zingh nyeic liuz aeqv, mbenc norm zingh nyeic bun. Hnangv nor se eix leiz gorngv taux zipv zingh nyeic se hnangv naaic. Zingh nyeic naaic mbuo haaix dauh yaac oix maaih buonc zipv nyei. Mv gunv gox lunx, mv gunv gox lunx Zingh nyeic naaiv benx yietc nyungc mbuo dauh dauh zungv oix zipv. Maaih nyungc baav zingh nyeic haih benx ga'naaiv nyanc. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh ninh eix duqv zuqc nyanc haaix nyungc lai liuz ninh ganh maiv haih zoux fai maiv haih lorz mv duqv nor, mbuo mingh lorz daaih. Ninh mingh lorz daaih liuz aeqv, mbenc daaih bun ninh. O, wuov nzunc ziang naaic benx yietc norm longx haic nyei zingh nyeic bun. Hnangv maaih mienh oix nyanc mbopv, oix nyanc njaih nyei orv, oix nyanc haaix nyungc sen fai haaix nyungc lai fai, dongh wuov aqc duqv lorz wuov, mbuo haih lorz duqv daaih, mbuo haih bun. Zingh nyeic se mv zeiz kungx benx ga'naaiv longc. Zingh nyeic haih benx ga'naaiv longc. Zingh nyeic haih benx ga'naaiv nyanc. Zingh nyeic nyungc baav haih benx lui-houx, haih benx lorh gaeng, haih benx jiem-limc, nyaanh limc. Ninh maaih camv nyungc dongh wuov mbuo haih bun ganh dauh weic zingh nyeic. Tov zuiz. Maaih jaax-zinh jiex nyei zingh nyeic caux eix leiz longx haic nyei zingh nyeic se gauh camv yiem hnyouv gu'nyuoz mbenc cuotv daaih, yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo bun mienh, se gorngv mbuo yiem hnyouv hnamv cuotv daaih bun nor, gengh maaih jaax-zinh haic oc. Nyungc zeiv se gorngv ndo wuov mbuo jomc nyei, mbuo daaih mv maaih zinh mv maaih nyaanh mbienc nyei mienh, mbuo bun nyei zingh nyeic naaic benx ndo wuov nyei, mbuo dorh yietc ndorn nyaanh mingh maaiz, fai 10 mbaatv fai 100 mbaatv, mbuo daaih maaih mbuo naaic hnangv. Mbuo mingh maaiz nyei ga'naaiv bun mienh nor, ninh nyei jaax-zinh daaih za'gengh buangv dangv mi'aqv. Yietc ndorn daaih yietc ndorn nyei zingh nyeic, 100 ndorn daaih 100 ndorn nyei zingh nyeic, fai ndo wuov nyei 100 mbaatv, 10 mbaatv yaac benx 100 mbaatv, 10 mbaatv nyei zingh nyeic. Mv baac se gorngv mbuo benx butv-zoih mienh, maaih zinh nyaanh camv gau, aeqv, mbuo ndo wuov maaiz ga'naaiv zanc nyei, mbuo maaiz ga'naaiv zanc nyei bun nor, ndo wuov nyei, dongh deix ga'naaiv naaic, mv gunv mbuo dorh ndo wuov nyei yietc ziux nyaanh, mbuo dorh yietc ziux nyaanh mingh maaiz, mv baac ninh jaax-zinh daaih mv maaih jaax. Yietc nyungc se mbuo mv dungx bun zingh nyeic maaiz zuiz, fai mv dungx bun zingh nyeic mingh beiv hnangv mbuo zoux dorngc mbuo nyei auv, pienx mbuo nyei auv, fai pienx mbuo nyei nqox, mbuo zoux haaix nyungc dorngc ninh mi'aqv, mbuo mingh pienx zuqc ninh mi'aqv. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndo wuov, mbuo pienx ninh yiem haaix nyungc haaix nyungc nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo dorh ziangh ndui nyei nyaanh mingh maaiz zingh nyeic hlo hlo nyei bun ninh. Norm zingh nyeic naaic jaax-zinh zoqc gau bun ninh. Ninh hiuv duqv mbuo maiv zingx, mbuo mingh pienx ninh, mingh hienx ganh dauh, mingh ceux waaic zoux mv deix nyei jauv liuz aeqv, maaiz zingh nyeic jaaix-jaaix nyei bun ninh. Meih norm zingh nyeic naaic maiv jaax-zinh yietc deix bun ninh. Ninh hiuv duqv nyei naaiv meih mv zeiz yiem hnyouv maaiz bun ninh, mv zeiz yiem hnyouv mbenc bun ninh nyei zingh nyeic. Meih maaiz zuiz hnangv. Meih oix ndo wuov za'eix zoux yiem beih daaih aqv, bun ninh tiuv hnyouv fai zoux bun ninh nyei hnyouv longx, bun ninh guangc meih nyei zuiz, bun ninh mv longc meih nyei zuiz hnangv. Hnangv naaic mv norm zingh nyeic mv gunv mbuo maaiz ndongc haaix jaaix, mv baac maiv jaax-zinh. Zingh nyeic se benx yietc nyungc hnyouv qaqv maaih mienh camv nyei. Nziex mbuo Iu-Mienh mv nangc longc jienv taux duqv zipv zingh nyeic yiem cuotv seix hnoi, dorng jaa hnoi. Mv baac Meiv Guoqv nyei Janx longc jienv haic se gorngv nqox la'kuqv auv nyei cuotv seix hnoi. I norm sic gen dongh wuov nqox maiv haih la'kuqv. Se gorngv nqox la'kuqv zingh nyeic yiem mv deix i norm hnoi nor, cuotv sic. Ndongc haaix yaac maaih sic ziangx. Yietc norm hnoi se auv nyei cuotv seix hnoi. Nqox maiv haih la'kuqv auv nyei cuotv seix hnoi. Mv zuqc maaiz zingh nyeic hlo hlo nyei, mv baac dorh mingh nyanc hnaangx fai jangx taux fai bun maaiz biangh fai zoux nyungc baav maaiz dorngh wuov ninh mbuo heuc chocolate benx ndau wuov gamh im gamh im nyei dorngh, dongh jaax-zinh jaaix nyei wuov. Ndongc haaix oix zuqc duqv nyungc baav liuz bun ninh maaih hnyouv qaqv. Hnangv naaic zingh nyeic benx yietc norm hnyouv qaqv dongh wuov mbuo mouz laanh mienh oix zipv. Pou-tong hmuangv doic gu'nyuoz se gorngv mbuo maaiz zingh nyeic dauh dauh mbuo maaiz bun, ndau wuov bun nzengc nzengc wuov dauh mbuo mv maaiz, dongh wuov mbuo la'kuqv maaiz fai mv maaiz bun wuov dauh wuov, ninh ndortv hnyouv camv gau yiem naaic. Hnangv naaic pou-tong mbuo zingh nyeic naaic mbuo dauh dauh mienh zungv oix maaih buonc duqv zipv nyei. Da'nyeic nyungc dongh wuov nqox mv haih la'kuqv bun auv se dorng jaa nyei hnoi, dorng jaa buangv yietc hnyangx fai Meiv Guoqv nyei janx nor, hnyangx-hnyangx naaic taux ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi, ninh mbuo nyei anniversary, ninh mbuo ndongc haaix yaac mv haih la'kuqv. Nqox oix zuqc jangx taux norm hnoi, hinc nyungc baav bun ninh nyei auv buatc taux gorngv dorng jaa nyei hnoi naaiv longc jienv bun ninh. Ninh maiv la'kuqv. Da'yietv maiv la'kuqv auv nyei sin-nyetc hnoi. Da'nyeic mv la'kuqv dorng jaa nyei hnoi. Se gorngv mbuo la'kuqv mv deix nor, auv bun cing gorngv mbuo maiv hnamv ninh, mbuo maiv longc jienv, maiv longc jienv ninh nyei maengc, se ninh nyei cuotv seix hnoi. Maiv longc jienv dorng jaa nyei jauv, se i hmuangv ndau wuov buangv yietc hnyangx yietc hnyangx nyei hnoi-nyieqc, zoux bun auv ndortv hnyouv camv haic yiem naaiv. Meiv Guoqv nyei janx maaih deix zungv haih leih doic nyei. Se gorngv nqox la'kuqv auv nyei cuotv seix hnoi fai auv nyei i hmuangv dorng jaa nyei hnoi buangv yietc hnyangx yietc hnyangx naaic. Hnangv naaic, mv dauh janx-fin-saeng cingx daaih mingh zaah nyei jauv gorngv yietc nyungc bun hnyouv qaqv mbuo, maaih ziex dauh naaic zingh nyeic bun hnyouv qaqv ninh mbuo camv haic. Liuz aeqv, mbuo yaac buatc taux wuov Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi Christmas, dongh fu'jueiv zuov jienv die maa maaiz zingh nyeic bun ninh mbuo. Duqv zipv zingh nyeic yiem die maa nor, o, duqv maa die nyei zingh nyeic nor duqv hnamv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo nyei hnyouv, ndau wuov waac-hnamv, maaih dauh baav mienh nyei waac-hnamv, duqv zipv waac-hnamv yiem ganh dauh daaih se yiem duqv zipv zingh nyeic. I hmuangv bun zingh nyeic doic, domh mienh fu'jueiv bun zingh nyeic doic, benx yietc nyungc longc jienv haic nyei waac-hnamv bun ninh mbuo. Se gorngv dorng jaa daaih ziex hnyangx nyei mv buatc ndau wuov nqox bun zingh nyeic, mv buatc auv bun zingh nyeic, domh mienh fu'jueiv mv maaih hnyouv zingh nyeic bun doic nor, maaih ziex dauh ninh mbuo gengh ndortv hnyouv haic aqv. Ninh mbuo nyei waac-hnamv ninh mbuo oix haiz oix buatc wuov mv duqv haiz mv duqv buatc aqv. Ndau wuov nyei, mv baac yie hnamv daaih zeiz nyei benx yietc nyungc waac-hnamv. Aeqv, mbuo Iu-Mienh dongh zinh ndaangc gox wuov baan, gox wuov baan dongh yiem mbuo gemh zuang, mv maaih nyungc zingh nyeic bun. Meih yaac mv haih mingh lorz duqv haaix nyungc zingh nyeic jaaix bun yie. Ndorm zinh nziouv hmuangx, liangx-ndeic, gong-bou, saeng-kuv, liangx-ndeic, gong-bou, saeng-kuv. Mbuo daaih kungx buatc deix hnangv nor, nziex zingh nyeic nyei jauv bun mbuo ganh nyungc deix. Mv baac ih jaax hnoi mbuo m'zing nqoi daaih mbuo duqv buatc duqv hiuv duqv haiz ziex nyungc mi'aqv. Maaiz yiemc baav lui-houx bun mbuo, naaic yaac benx ndau wuov waac-hnamv bun mbuo. Hnangv nor, duqv zipv zingh nyeic, mv gunv hlo fai faix, benx nyanc hopv, benx lui-houx, benx ndau wuov zinh nyaanh, yaac benx yietc nyungc waac-hnamv bun mienh. Yie jangx taux maaih yietc dauh butv zoih mienh, mv gorngv ninh nyei mbuox, ninh gengh butv zoih maaih nyaanh camv gau. Ninh nyei mbuo mienh gengh maaih nyaanh camv nyei mienh. Taux ninh maaih dauh fu'jueiv nzuonx seix. Maaih dauh fu'jueiv nzuonx seix, yie mbuo jiu-baang yie mbuo dingc ziangx gorngv sienx Tin-Hungh da'faanh juangc yie mbuo norm saengv nyei mienh, sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mienh nzuonx seix nor, jiu-baang oix bun norm zingh nyeic naaiv buonc mienh. Yie mbuo dingc ziangx nyaanh, dingc ziangx nyaanh ndau wuov mbu'ziex mbu'ziex, yietc dauh mienh nzuonx seix nor oix bun zingh nyeic, bun ninh mbuo hmuangv doic ndau wuov benx orn hnyouv nyei zingh nyeic yiem jiu-baang bun cuotv daaih. Mv dauh mienh ninh maaih zinh nyaanh camv gau, mv baac yie mbuo jiu-baang ei dingc daaih nyei bun ndau wuov bun diqv dien zingh nyeic ninh hnangv. Bun diqv dien zingh nyeic ninh hnangv, ninh zipv daaih, ninh wuom-mueic siangx cuotv nyei. Beiv ninh nyei zinh nyaanh ninh maaih camv gau, mv baac yie mbuo bun nyei zingh nyeic yie mbuo maaih jienv fienx gorngv, naaiv benx jiu-baang nyei zoqc nyei zingh nyeic, mv baac tov bun benx orn hnyouv nyei waac biux mengh gorngv yie mbuo jiu-baang jangx taux. Naaiv ninh mbuo se benx ndau wuov mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, ndau wuov bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv jiu-baang maaih buonc jangx taux yaac oix maaih buonc orn hnyouv ninh mbuo. Zingh nyeic nyaanh zoqc nyei beiv taux ninh butv zoih nyei jauv, mv baac zoux bun ninh ziangx wuom-mueic cuotv, buatc ndau wuov jiu-baang sienx Tin-Hungh nyei mienh bun zingh nyeic ninh. Mv zuqc zoux hlo, se gorngv mbuo gengh yiem hnyouv mbenc bun faix nyei, zoqc nyei, mv baac bun taux m'dauh mienh hlo haic, maaih jaax-zinh haic, maaih eix leiz haic bun ninh. Hnangv nor gorngv taux zipv zingh nyeic nyei jauv, i hmuangv gu'nyuoz, ndau wuov lauh lauh mbuo mv dungx mbuox auv, mv dungx mbuox nqox, mbuo hiuv duqv ninh oix haaix nyungc, mbuo ndau wuov bingx jienv zanv nyaanh, nzepv deix nyaanh, zanv deix nyaanh, nzepv deix nyaanh. Ndau wuov nyei daaih ninh hiuv duqv gorngv mbuo nzepv deix mv deix nyaanh. Zuov duqv ninh hiuv buatc mbuo maaiz nyungc baav zingh nyeic daaih bun ninh, nduov ninh liemh mouh mengh baeqc nyei. Meih nyei nyaanh mbuoqc naaic yie haaix zanc yaac loc zaah mangc jienv yiem nyei buatc meih mv maaih nyaanh. Yaac ndau wuov meih yaac mv zeiz mingh zoux saeng-eix mingh zoux gong haaix ndau nyei mienh. Ndau wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx zornc duqv nyaanh mbu'ziex, yie zornc duqv yie yaac bun meih, meih zornc duqv yaac bun yie, mbuo deix hiuv nyei. Hnangv meih mingh haiz duqv mv deix nyaanh daaih maaiz mv deix zingh nyeic bun yie. Nzunc baav mbuo haih ndau wuov nyei nzepv siou lengc jeiv nyei deix baav nyaanh daaih, mbuo haih duqv lengc jeiv nyei maaiz norm zingh nyeic, dongh mbuo nyei auv oix, dongh mbuo nyei nqox oix. Mv zeiz benx hlo nyei, mv baac nyungc baav benx yiem hnyouv nyei zingh nyeic cuotv. Laengz zingh ninh benx maa, yiem biauv goux mangc fu'jueiv, liuc leiz gong-bou ziex nyungc, fai laengz zingh nqox, nqox mingh zoux gong hniev, mingh cuotv wuov naah, mingh oix zuqc cuotv hanc, zornc zinh zornc nyaanh daaih tengx biauv zong hmuangv doic, fai zoux Tin-Hungh nyei gong kouv gau, mbenc sou ziex nyungc kouv gau, liemh mv maaih ziangh hoc duqv hitv deix baav la'haic. Maaih ziex nyungc liuz mbuo mbenc mv norm zingh nyeic daaih hlo faix-faix, mv longc jienv mbuo an deix waac gorngv, laengz zingh meih benx yie nyei kuv cai-doix fai kuv maa fai ndau wuov kuv diex, mbuo maaih waac juix gan jienv naaic norm zingh nyeic mingh. O, mbuo nyei cai-doix gengh zungv duqv zipv orn hnyouv camv haic yiem naaiv. Mbuo jomc nyei mbuo mv zuqc bun hlo hlo jaaix jaaix nyei zingh nyeic, mv baac yiem hnyouv bun cuotv nyei zingh nyeic gengh maaih jaax-zinh. Liuz aqv, benx yietc nyungc waac hnamv, benx yietc nyungc longx haic nyei waac hnamv bun taux ninh mbuo. Se gorngv cai-doix nyei waac hnamv benx duqv zipv zingh nyeic nor, naaiv se benx hungh heic nyei waac hnamv bun mbuo zieqv duqv caux gorngv bun ninh. Zingh nyeic mbuo ba'laqc bun maac haic, ninh ziouc maiv jaax-zinh. Zingh nyeic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei cai-doix naaiv benx ninh nyei yietc nyungc waac hnamv nor, mbuo mbenc yiem lengc jeiv fai longc jienv nyei ziangh hoc wuov. Yietc hnyangx maaih ziex norm sic gen oc. Yietc hnyangx mbuo maaih Yesu cuotv seix zipv ndongc haaix yaac yietc norm zipv. Yietc hnyangx aengx maaih ninh nyei cuotv seix hnoi naaic aengx maaih i norm qangx bun mbuo ndau wuov hinc, ndau wuov bun zingh nyeic nyei jauv. Yietc hnyangx ndongc haaix yaac maaih i nzunc mi'aqv. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv hiuv duqv gorngv yiem norm-norm guoqv maaih laengz zingh zipv fai mv maaih. Hnamv daaih maaih nyei, maaih deix maaih maa nyei hnoi, maaih deix maaih die nyei hnoi. Hnangv yiem Meiv Guoqv maaih maa nyei hnoi, maaih die nyei hnoi. Yiem ziex norm deic-bung yie sienx gorngv mbuo yaac maaih nyei. Hnangv naaic yietc hnyangx maaih ziex norm ziangh hoc, maaih ziex norm qangx dongh wuov mbuo haih hinc ndau wuov zingh nyeic benx waac-hnamv bun taux mbuo nyei cai-doix. Maaih deix m'sieqv dorn, m'jangc dorn, mbuo mienh, naaiv gorngv taux mbuo mienh oc. Yiem Meiv Guoqv naaiv mbienc gau, maaiz zingh nyeic bun doic mbienc gau, mv baac maaih deix mv zoux. Ninh mbuo gorngv, m'nqorngv-famv ba'laqc loz haic, ba'laqc old style haic, ba'laqc loz haic. Yiem jienv Meiv Guoqv deic-bung mv baac auv nyei cuotv seix hnoi yaac mv zoux yietc nyungc bun auv, mv dorh mingh nyanc hnaangx, mv maaiz biangh fai mv maaiz haaix nyungc bun, mv zoux yietc nyungc hnyouv bun. Ndau wuov taux ziex nyungc zipv yaac sekv-sekv nyei, da'naaiv nziex nziex nyei mingh yaac mv zoux haaix nyungc. Auv mingh zoux gong fai nqox mingh zoux gong, gong-ziouv hiuv duqv gorngv, o, gong-mienh naaiv haaix dauh gong-mienh nyei cuotv seix hnoi dongh haaix dongh haaix naaic gong-ziouv hiuv. Dongh longx nyei gong-ziouv naaic ninh mbuo ndau wuov nyei bun zingh nyeic. Ninh mbuo bun zingh nyeic, ninh mbuo fiev nzaangc fiev waac an jienv wuov zeiv zeih-ngaengc nzueic nyei, maaih eix leiz longx nyei, bun ndau wuov gong-mienh. Se gorngv auv mingh zoux gong duqv gong-ziouv zieqv ninh nyei cuotv seix hnoi, duqv a'nziaauc doic zoux gong doic ndau wuov nyei bun zingh nyeic ninh weic ninh nyei cuotv seix hnoi. Hnangv naaic, ninh duqv zipv waac-hnamv yiem gong-ziouv daaih. Ninh duqv zipv waac-hnamv yiem mbuo zoux gong doic daaih, yiem biauv mv duqv, yiem auv mv duqv, yiem nqox daaih hnangv haaix nor. Se gorngv zingh nyeic benx yietc nyungc ninh nyei waac-hnamv, ninh mv duqv zipv yiem nqox fai mv duqv zipv yiem auv daaih, mingh duqv zipv yiem wuov naaic daaih, zipv camv-hnyangx mingh nor hnangv haaix nor. Mbuo hnamv daaih, ninh duqv zipv naaiv nyungc waac-hnamv, ninh qiemx zuqc naaiv nyungc waac-hnamv, yiem biauv mv duqv haiz, yiem biauv mv duqv buatc, yiem biauv mv duqv zipv. Kungx maaih nzaeng jaax ngopv ngopv, yie zouv nyanc zouv hopv mv hingh ngopv, an nzauv nzaaih ngopv, nzauv zaamv ngopv, zouv hnaangx daaih ngaengc mv horpc nzuih ngopv, njaix mv horpc nzuih ngopv, kungx duqv ngopv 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 yiem biauv hnangv. Mv duqv zipv waac-hnamv benx yiem zingh nyeic. Hnangv naaic zoux bun ziex dauh mienh haih ndortv hnyouv. Ninh mbuo nyei waac-hnamv yiem zingh nyeic wuov mv duqv zipv mi'aqv, mv baac zipv yiem ganh norm dorngx daaih. Maaih camv nyungc nyei zoux bun mbuo dorng jaa nyei jauv maiv wuonv hei njiec, zoux bun ziex dauh Meiv Guoqv nyei mienh, auv mingh zoux gong ganh bung, nqox mingh zoux gong ganh bung, zoux mingh lauh ndaauv camv hnyangx deix. Auv nzuonx daaih, fai nqox mingh zoux gong nzuonx taux biauv daaih, buatc ga'naaiv bienh njang nzengc. Gengh maaih hnangv nor, maaih deix nqox nzuonx taux biauv daaih buatc ga'naaiv bienh njang nzengc. Mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc auv bienh jienv ga'naaiv biaux mi'aqv, fai nqox bienh jienv ga'naaiv biaux mi'aqv. Yie yiem biauv benx meih nyei nouh, benx meih nyei gauv, benx meih nyei beiz hnangv. Maiv duqv zipv waac-hnamv yiem meih, maiv duqv zipv hnamv yiem meih, maiv duqv zipv orn hnyouv, hnyouv qaqv yiem meih. Mv baac haaix nyungc horpc sekv-sekv nyei ko lo, haaix nyungc maiv horpc, nzaeng hemx guaix ngopv, nzaeng hemx guaix ngopv. Duqv zipv hnyouv hnamv yiem ga'nyiec maengc, lauh mingh lauh daaih hnyouv mbiouh mi'aqv. Za'naaic haih bienh jienv ga'naaiv, bienh jienv fu'jueiv mingh aqv. Maaih ziex dauh nqox nzuonx taux biauv daaih, auv-jueiv, auv bienh jienv fu'jueiv, bienh jienv ninh mbuo nyei caengx yienv ga'naaiv longc, ninh mbuo nyei la'houx bienh mingh njang nzengc. Nzuonx taux daaih buatc zung coux yiem wuov hnangv. Nyiemv yaac baeqc ziangh zeiz aqv, hnamv maiv mengh baeqc aqv. Nzuei la'kuotv yaac, nzuei la'kuotv maeng nzengc, auv yaac mv nzuonx aqv. Weic zuqc maaih qangx mbuo piatv mbuo nyei cai-doix nyei waac-hnamv. Mv zeiz hlo, mv baac benx nyungc baav orn hnyouv, ceix hnyouv qaqv yiem zingh nyeic wuov, mbuo piatv mv duqv zoux naaic. Hungh hec gau maiv aqc, mv baac mbuo za'naaic bungx lorz piatv naaic mingh. Dorh daaih beiv mangc deix taux yiem zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo zuqc mbuo gorngv taux zingh nyeic, zingh nyeic naaic maaih camv nyei ninh daaih oix zuqc bangc deix zinh nyaanh. Mv zeiz nyungc-nyungc mv baac gauh camv nyei zingh nyeic mbuo daaih zuqc bangc deix zinh nyaanh tengx mbuo ndau wuov haih duqv nyungc baav, haih maaiz duqv nyungc baav. Gorngv taux bieqc hnyouv doic yiem ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv se mv fih hnangv nor maah. Weic maaih deix gorngv bun zingh nyeic doic naaiv daaih ndau wuov laaix mbuo nanv zinh nanv nyaanh, funx jaax-zinh yiem zinh nyaanh nyei jauv mv fih hnangv. Benx hnangv i hmuangv, maaih dauh benx longc cuotv, aeqv, maaih dauh oix ndau wuov nyei siou jienv. Liuz nor, ninh ndongc haaix zungv la'nyauv deix taux bun zingh nyeic nyei jauv mi'aqv. Dongh wuov oix longc cuotv wuov dauh fai maaih hnyouv longc cuotv nyei, aeqv, ninh taan hnamv yiem zingh nyeic. Longc cuotv maaih deix taan hnamv yiem zingh nyeic. Maaih deix nqox fai auv ba'laqc nanv duqv zinh nyaanh mbapv zietc nyei, haaix nyungc yaac mv maaiz bun, maaiz yaac za'gengh zanv jienv maaiz, maaiz yaac dongh zaanh nyei, mv zuqc longc ndortv zinh ndortv nyaanh camv nyei wuov dorn mingh nyaanh mingh maaiz naaic hnangv. Aeqv, nzueic deix, yaauc deix, jaaix deix, siev mv duqv nyaanh longc. Siev mv duqv longc nanv jienv deix hnoi meih nyei auv, meih nyei nqox ndortv hnyouv biaux mingh ni, meih dorh deix nyaanh maaiz duqv nzuonx nyei? Maaiz mv nzuonx aqv. Zaih mi'aqv. Hnangv naaic, ih dorh mbuo daaih beiv mangc taux oix longc cuotv caux oix siou jienv nyei eix leiz. Dongh oix longc cuotv se maaih hnyouv taan hnamv yiem zingh nyeic, yuoqc doic yiem zingh nyeic fai nyanc hopv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv maaih camv zoqc zinh nyaanh, mbuo ndau wuov siev duqv longc nor, mbuo za'naaic taan hnamv yiem naaic. Liuz aengx mbuo aengx haih yuoqc doic yiem ndau wuov nyei nyanc hopv nyei jauv. Mbuo haih winh en-zingh, haih winh en-zingh yiem zingh nyeic fai nyanc hopv. Mbuo nzunc baav dorh jienv mbuo nyei cai-doix mingh haaix norm dorngx hnaangx poux, ninh mbuo maaih lai-hnaangx kuv nyei dorngx wuov, mbuo mv haih zanc-zanc mingh lorqc. Lauh lauh lengc jeiv nyei hnoi wuov mbuo mingh nzunc duqv nyei. Yietc hnyangx nzunc baav maaih lengc jeiv nyei wuov mbuo dorh ninh mingh naaic duqv nyei. Fai mbuo haih hinc ndau wuov njien-youh yiem zingh nyeic, yiem mbuo maaiz zingh nyeic, yiem mbuo ndau wuov nyei maaiz nyanc hopv nyei jauv, yiem mbuo mingh nziaauc. Maaih deix i hmuangv dorng jaa zornc zinh zornc nyaanh, jutv jienv jaaiv zornc duqv kouv gau, zornc duqv camv nyei daaih, qaqv ciou jienv hnangv, maiv dorh mingh nziaauc. Ga'hlen ndau wuov maaih ziex norm dorngx mbuo yiem mbuo nyei buonv-mungv, mbuo nyei buonv-saengv, mbuo nyei buonv-deic, ndau wuov mbuo nyei deic-bung maaih dorngx nziaauc, maaih dorngx kuh mangc, liemh siev mv duqv nyaanh dorh mbuo nyei auv-jueiv fai mbuo nyei hmuangv doic. Qaqv siou jienv wuov deix zinh nyaanh, dinh hnoi nanv gau zietc gau wuov deix laaix deix zinh nyaanh caeqv mbuo nzaanx, zoux bun mbuo mv maaih hnyouv qaqv, zoux bun mbuo mv duqv zipv hnamv yiem mbuo nyei doic. Mangc i norm fangx zeiv, oix longc cuotv caux siou jienv. Mbuo mangc taux oix siou jienv nyei, siou jienv nyei hnyouv naaic oix zanv zinh zanv nyaanh, zinh nyaanh jaaix haic, mbuo zornc duqv kouv haic, aqc duqv lorz haic, zornc duqv mbu'ziex daaih, siev maiv duqv longc, nanv jienv siev mv duqv, siev mv duqv, siev mv duqv longc. Kungx maaih dongh wuov siev mv duqv, siev mv duqv nyei hnyouv hnangv. Zinh nyaanh za'naaic ndau wuov nyei gauh jaaix jiex zingh nyeic mi'aqv. Mbuo maiv haih siev mv duqv dorh mbuo nyei zinh nyaanh mingh maaiz zingh nyeic. Da'faanh mbuo maaih nyanc hopv duqv, maaih nyanc maaih hopv, maaih dangh douz longc, maaih biauv yiem liuz aqv duqv. Ndau wuov zingh nyeic naaic bun dauh baav mienh za'naaic mv longc jienv aqv, mv zuqc mingh hnamv taux naaic, mv zuqc mingh nzamc taux naaic, mv zuqc mingh lorz taux naaic. Ndau wuov nyei mbuo hinc hnamv bun doic yiem gong-bou duqv. Hinc hnamv bun doic yiem gong-bou, yiem ndau wuov gorngv waac laengz zingh duqv, mv zuqc bun zingh nyeic, weic zuqc zingh nyeic qiemx zinh qiemx nyaanh. Ndau wuov nyei hinc njien-youh yiem siou duqv nyaanh wuonv nyei jauv. Siou i hmuangv zornc duqv zinh nyaanh daaih siou jienv yiem wuov, i hmuangv nyei orn-lorqc njien-youh yiem wuov. Se gorngv meih nyei auv caux meih hnamv fih hnangv nyei, ok, hnamv daaih mv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv ninh nyei yietc nyungc waac-hnamv benx duqv zipv nyungc baav zingh nyeic, Hnangv naaic meih siou daaih nyei naaic, gunv dorh deix baav mingh longc benx zingh nyeic bun ninh duqv nyei. Yie sienx gorngv dauh dauh zungv oix siou nyei, mv baac dauh dauh zungv oix duqv zipv ndau wuov zingh nyeic nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv butv-zoih mbuov, butv-zoih mienh ndongc haaix camv, duqv faix nyei zingh nyeic, mv baac zungv siangx zoux bun ninh wuom-mueic cuotv nyei, weic zuqc yiem hnyouv bun cuotv daaih. Hnangv naaic longx jiex nyei zingh nyeic se siev mbuo ganh nyei maengc, liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic, hnangv Yesu siev ninh nyei maengc bun mbuo nor. Longx haic nyei zingh nyeic se siev mbuo ganh. Mbuo maaih haaix nyungc longx jiex wuov, mbuo bun naaic, mv gunv ndau wuov jaax-zinh mv camv, mv baac maaih zingh nyeic camv haic nyei bun mbuo nyei cai-doic fai mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo yietc zungv hiuv duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, da'yietv, tov zuiz, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc naaiv, mbuo dauh dauh jangx duqv mbuo buih, mbuo nzamc duqv nzengc. Mbuo buatc hnamv hnangv haaix nor zoux, hnamv hnangv haaix nor hinc cuotv daaih, hnamv hnangv haaix nor biux mengh. Yiem naaiv mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo, hnamv benx ndau wuov da'yietv benx gorn-ndoqv. Liuz aeqv, weic Tin-Hungh maaih hnamv bun mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux, Tin-Hungh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun. Za'naaic baeqc baeqc nyei ceix bun. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doic, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv hnamv domh mienh. Fu'jueiv yaac ei jienv Ging-Sou, weic yie hnamv die hnamv maa, yie ziouc zoux bun, yie ziouc bun zingh nyeic dongh wuov yie haih bun duqv nyei. Yie mv zuqc maaiz zingh nyeic hlo hlo nyei. Ndau wuov nyei, yie jangx zuqc wuov zanc yie nyei fu'jueiv faix, ninh mbuo mingh horqc dorngh, ninh mbuo biei biaa hnyangx, juqv hnyangx, siec hnyangx nyei dorngx naaic, ninh mbuo mv gaengh haih mingh zornc zinh zornc nyaanh, mv gaengh haih mingh siou zinh nyaanh, lorz mv duqv zinh nyaanh maaiz haaix nyungc bun domh mienh lorqc. Norm qangx naaic, ndau wuov, ninh mbuo yiem 15, 16 hnyangx ga'ndiev maengx nyei fu'jueiv naaic daaih bangc domh mienh hnangv. Ninh mbuo mv gaengh haih maaih qangx mingh lorz zinh nyaanh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, Janx yaac mv bun hnyangx-jeiv lunx nyei fu'jueiv mingh zoux gong. Hnangv naaic, ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo dorh zinh nyaanh daaih mingh maaiz ga'naaiv bun mbuo naaic, ninh mbuo maiv haih maaiz bun mbuo weic zuqc ninh mbuo mv maaih. Mv baac hnangv haaix nor, yie mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc yiem horqc dorngh, taux lengc jeiv nyei hnoi, fin-saeng dorh jienv ninh mbuo waac fangx fiev nzaangc, maa nyei cuotv seix hnoi, fai die nyei cuotv seix hnoi, fai benx Yesu cuotv seix zipv nyei qangx, ndau wuov nyei fin-saeng dorh jienv fu'jueiv faix nyei waac fangx, waac ninh mbuo maiv haih waac mv nor haaix nzueic lorqc, mv baac waac die waac maa yie caux waac fu'jueiv yiem die caux maa nyei mbu'ndongx, hnamv die hnamv maa, liuz gorngv deix waac ga'ndiev, dorh jienv kuaaiv zeiv nzuonx daaih bun die maa. Mbuo koi mangc, yie naaiv nyei dorn nyei sieqv ndongc naaiv faix hnamv mbuo. Ninh maiv haih maaiz zingh nyeic bun mbuo, mv baac ninh waac fangx aengx fiev deix nzaangc bun mbuo. Da'naaiv benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun mbuo mi'aqv. Mv zuqc dorh zinh nyaanh mingh maaiz haaix nyungc. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh zoux nyungc zeiv weic ninh hnamv mbuo zuiz-mienh, liuz ninh ziouc zorqv jaaix jiex nyei zingh nyeic bun mbuo. Tin-Hungh jaaix jiex nyei zingh nyeic se ninh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh maaih nyei yietc zungv zingh nyeic jaaix jiex daaih dongh naaic hnangv. Ninh nyei ndoqc Dorn benx maengc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cai-doix, mbuo yaac fih hnangv nyei oix bun jaaix nyei zingh nyeic, mbuo nyei hmuangv doic oix bun jaaix jiex nyei zingh nyeic. Da'yietv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, mbuo yaac aengx buatc mv deix Ging-Sou gorngv nyei waac borqv jienv mingh, weic zuqc Yesu weic mbuo siev ninh nyei maengc. Hnangv naaic, Yesu ziouc hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, zorqv Yesu benx zingh nyeic juix bun mbuo. Liuz aeqv, Yesu benx zingh nyeic juix bun jienv mbuo njiec baamh gen daaih. Mv baac Yesu hnamv mbuo liuz ninh hnangv haaix nor zoux? Yesu nyei buonc ninh siev ninh ganh benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun mbuo. Liuz ih jaax hnoi fu'jueiv faix nyei ziangh hoc haih longc buoz longc batv waac fangx fiev nzaangc bun die maa, die maa haih mienh zornc duqv zinh nyaanh mbuo haih maaiz nyungc baav zingh nyeic bun fu'jueiv. Ih hmuangv gu'nyuoz meih nzepv deix nyaanh, yie nzepv deix nyaanh daaih maaiz deix zingh nyeic bun doic. Ziang naaic benx yietc nyungc longx haic nyei waac-hnamv bun doic. Ndo wuov nyei da'feix nyungc, yie borqv bieqc ndo wuov da'feix nyungc. Borqv bieqc da'feix nyungc se, yie hnamv daaih da'feix nyungc se mv nangc ndongc haaix ndaauv. Ndo wuov borqv jienv yiem naaiv, mbuo haih mangc duqv ziangx i nyungc zingh nyeic juangc jienv gorngv. Da'feix nyungc zingh nyeic se benx liuc leiz gong-bou fai maaih wuov fu-sux nyei hnyouv. Benx ndo wuov nyei liuc leiz gong-bou fai ndo wuov fu-sux nyei hnyouv. Meiv Guoqv nyei waac gorngv the acts of service. The acts of service. Naaiv gorngv liuc leiz gong-bou mv baac kungx liuc leiz gong-bou ganh yaac gorngv Meiv Guoqv nyei waac mv nzoih. Liuz aeqv, ndo wuov ninh oix zuqc liuc leiz gong-bou benx yietc nyungc hnangv maaih wuov fu-sux nyei hnyouv nor nyungc, ninh oix zuqc hnangv nor zorpc jienv. Liuc leiz gong-bou bun doic liuz hnangv wuov maaih fu-sux nyei hnyouv. Liuc leiz gong-bou benx yietc nyungc longc jienv haic nyei waac-hnamv bun taux dorng jaa caux hmuangv doic nyei mienh. Naaiv nyungc waac-hnamv se gauh camv benx cuotv bun taux auv caux benx maa nyei mienh. Gauh camv nyei m'sieqv dorn ninh mbuo mingh zaah daaih, qiemx zuqc ninh mbuo maaih nyei waac-hnamv, oix duqv zipv nyei waac-hnamv yiem nqox daaih naaic gauh camv yiem liuc leiz gong-bou. Liuc leiz gong-bou oix buatc nqox maaih buonc liuc leiz gong-bou, oix buatc nqox maaih buonc fu-sux ninh nyei hmuangv doic. Mv zeiz hnangv benx bou, mv zeiz hnangv benx nouh benx gauv nyei wuov nyungc ndo wuov fu-sux, mv baac benx taaih ginx nyei fu-sux. Oix zuqc benx taaih ginx liuc leiz nyei gong-bou, taaih ginx nyei fu-sux. Benx maa caux benx auv nyei mienh, yietc nyungc nyei waac-hnamv se yiem duqv zipv nqox tengx liuc leiz gong-bou fai maaih fu-sux hmuangv doic nyei hnyouv. Bun taux laanh baav m'sieqv dorn nor, liuc leiz gong-bou nyei waac-hnamv zungv gauh longc jienv jiex duqv zipv ndo wuov zinh nyaanh fai duqv zipv zingh nyeic. Tov zuiz yie mborqv norm dorngx zinh nyaanh. Zorqv cuotv norm gorx. Hnangv naaic dauh baav m'sieqv dorn ninh mbuo duqv zipv nqox tengx liuc leiz gong-bou hinc fu-sux nyei hnyouv naaiv zungv corc gauh maaih jaax-zinh jiex ndo wuov zinh nyaanh bun ninh mbuo. The acts of service bun taux ziex dauh benx maa benx m'sieqv dorn nyei mienh, naaiv benx yietc nyungc waac-hnamv dongh wuov ninh mbuo oix buatc, ninh mbuo oix duqv zipv. Yie duqv tengx yietc doix mienh, ninh mbuo maaih la'nyauv nyei jauv guaax, maaih fih-nzaeng fih-caengx camv nyei, zaah naaic taux dongh haaix nyungc ndo wuov auv nyei guaih dauh, weic haaix diuc auv dingc daaih oix guangc ninh nqox, weic zuqc ninh nqox zoux gong longx nyei, ninh nqox yaac ndo wuov nyei benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh caux jienv ninh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang nyei, maaih ziex nyungc ninh yaac benx yietc dauh buonv-suonc mienh. Mv baac ninh auv mv buangv hnyouv ninh, mv mbuoqc qiex ninh, haiz mv duqv ndo wuov nyei buatc, mv duqv zipv ndo wuov hnyouv hnamv. Yietc nyungc waac-hnamv ninh oix duqv zipv yiem ninh nqox daaih naaic mv buatc. Ndo wuov nyei zaah mingh zaah daaih, ninh guaix nyei jauv nqemh ninh nyei nqox maiv liuc leiz gong-bou, maiv tengx ninh liuc leiz gong-bou. Ninh nqox kungx mingh mangc jienv gong zoux, nzuonx taux biauv daaih aeqv, zueiz njiec zorqv jiex wuov remote control daaih mangc wuov TV, mbuo bungx TV wuov bungx yietv zatv, bungx TV ziec liuz oix mangc hnyouv zatv zatv tiuv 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 jienv mangc jienv mingh wuov, Meiv Guoqv nyei waac heuc remote control. Nzuonx taux biauv daaih, ndau zorqv ninh nyei zoux gong mbuoqc hietv njiec, zueiz njiec sofa, zorqv remote control daaih bungx ziec TV, zatv TV mangc. Mv tengx ninh liuc leiz fu'jueiv. Taux ziangh hoc bueix njormh, mbenc nyanc mbenc hopv nyei ziangh hoc, mbenc nyanc hopv daaih nyanc liuz, ninh ganh nyei nzormc ninh yaac mv nzaaux, guangc juov bun auv-jueiv tengx ninh nzaaux. Liuz aeqv, taux fu'jueiv qiemx zuqc nzaaux sin, ninh yaac mv tengx fu'jueiv nzaaux sin, mv tengx fu'jueiv lorz ndau wuov bueix njormh nyei lui-houx zuqv. Ninh nyei m'sieqv dorn ganh zouv nyanc zouv hopv bun ninh nyanc beuv liuz, yaac oix zuqc aengx tengx ninh nzaaux ninh nyei nzormc yienv, aengx mingh tengx fu'jueiv nzaaux sin, yienc lui-houx, bueix njormh. Ndau wuov nyei ndorm zinh nziouv hmuangx daaih ninh auv ganh zoux nzengc mv deix gong. Mv daan naaic, gu'nyuoz biauv la'hlopv qiemx zuqc fioux, ndau qiemx zuqc ndau wuov fioux, ndau wuov sa'bungh qiemx zuqc fioux, ndau wuov la'fapv tongv buangv qiemx zuqc ndau wuov nyei dorh mingh guangc. Ninh nyei nqox horpc zuqc zoux mv deix gong nyei, mv baac mv zoux. Naaic gu'nyuoz maengx nyei gong, fioux biauv yaac maiv tengx fioux, la'fapv tongv buangv yaac mv tengx dorh la'fapv mingh guangc gaengh ka'ndau an dongh wuov guangc la'fapv nyei dorngx bun janx daaih tengx siou mingh wuov maiv zoux. Liuz aengx yiem ga'nyiec maengx, aengx maaih miev. Yiem Meiv Guoqv nor, se gorngv yiem biauv-ndutv nor, nza'hmien maengx mbuo maaih miev, biauv-hlen maaih miev, nqa'haav nqaang maaih miev, zuangx jienv miev nzueic nyei. Miev hlang nzengc, cuotv biangh nzengc, ndau wuov nyei, yaac maiv japv, maaih ziangx japv miev, japv mbienc gau, meih bungx ziec daaih fongv jienv mingh, ninh ganh tengx meih gaatv, tengx meih mbietv nzengc deix miev, liuz aengx tengx meih morc muonc daaih fungx dapv jienv wuov mbuoqc, liuz meih kungx dox cuotv dapv jienv ndau wuov mbuoqc daaih mingh guangc hnangv. Hungh hec nyei, fongv ndau wuov japv miev nyei zorngh ganh tengx mbuo japv nangv nzengc. Maaiz ziangx daaih an jienv, ninh yaac maiv fongv mingh japv. Ninh auv ganh miev hlang daaih, miev siex daaih mangc mv jiex mueic, mv haih fungc zoux. Ninh auv ganh oix zuqc cuotv mingh fongv. Fongv naaic japv miev ga'naaiv, japv miev. Zoux gau hnangv haaix nor, ninh auv kouv aqv. Dongh ninh oix buatc oix duqv zipv nyei, ndau wuov waac-hnamv yiem buatc ninh nyei nqox liuc leiz gong-bou maaih fu-sux hmuangv doic nyei hnyouv wuov, mv buatc aqv. Buatc duqv dauh ong daaih, ndau wuov nyei, zueiz jienv biauv, zuov nyanc zuov hopv, nyanc beuv liuz ganh nyei nzormc yienv yaac lueic maiv nzaaux. Ndau wuov zornc zinh nyaanh nzuonx daaih tengx bun biauv-jaax bun douh-jaax la'haaix deix naaic ninh daaih zoux nyei lorqc. Mv baac hnangv haaix nor, dongh oix buatc nyei waac-hnamv tengx jienv liuc leiz deix gu'nyuoz biauv zong fioux nzengc nyei jauv maiv zoux, tengx liuc leiz fu'jueiv, bueix njormh nzaaux sin, ninh mbuo maaih baengc oix zuqc dorh ninh mbuo mingh lorz ndie-sai, ndau wuov nyei, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv dorh ninh mbuo mingh nziaauc deix. Mv dungx kungx yiem biauv zueiz jienv mangc TV, mangc TV hnangv, lorz qangx dorh fu'jueiv hmuangv doic mingh nziaauc deix mingh deix wuov naaiv, maiv zoux yietc nyungc. Zoux gau ninh auv mangc ninh maiv faaux mueic. Jiez gorn mangc ninh maiv faaux mueic. Mborqv ninh nyei jaax-zinh aiv njiec aiv njiec. Ninh mv hienx sieqv, mv ndouv zinh, mv hopv diuv, mv hienx sieqv, mv buov in, mv buov in-mbiaatc. Ninh naaic yietc zungv ninh maiv zoux. Mv baac yietc nyungc ninh maiv hinc waac-hnamv bun ninh nyei auv yiem liuc leiz gong-bou, maaih fu-sux nyei hnyouv bun ninh hmuangv doic. Ninh maiv maaih naaic, ninh auv jiez gorn ndortv hnyouv weic maiv duqv zipv naaiv nyungc waac-hnamv yiem ninh nyei nqox daaih, setv mueiz daaih. Ninh auv leih ninh mi'aqv. Ninh auv leih ninh, zunc ninh cuotv biauv mi'aqv. Hnangv naaic, waac-hnamv yiem liuc leiz gong-bou bun taux ziex dauh m'sieqv dorn jienv gau bun ninh mbuo. Nqox tengx auv hnangv fu'jueiv tengx maa liuc leiz biauv zong gu'nyuoz naaic tengx duqv hnyouv hnamv bun maa camv gau. Maa zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei mv hingh, fu'jueiv tengx jienv maa fioux nzengc, ndau wuov nyei tengx jienv maa dorh la'fapv mingh guangc, tengx jienv maa mangc faix nyei. Ni, deix naaic benx hnyouv, benx waac-hnamv dongh wuov maa duqv zipv yiem fu'jueiv. Jang wuov mbuo gorngv taux nqox, Maa duqv zipv waac hnamv yiem fu'jueiv, buatc fu'jueiv hnamv yie, fu'jueiv taaih yie, ndau wuov fu'jueiv buatc yie gong camv zoux mv hingh, tengx jienv yie zoux. Dongh wuov yie fioux mv taux nyei dorngx nyei fu'jueiv tengx jienv yie fioux. Maa za'naaic duqv zipv hnyouv hnamv yiem mbuo nyei dorn, yiem mbuo nyei sieqv daaih. Mv zuqc bun zinh bun nyaanh, mv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac tengx deix gong-bou maa yiem biauv hnangv. Za'naaic benx waac hnamv bun maa mi'aqv. Buatc dorn, buatc sieqv, buatc mbuo nyei fu'jueiv hnamv mbuo, ziouc duqv zipv waac hnamv yiem fu'jueiv daaih. Hnangv naaic liuc leiz gong-bou nyei jauv haih hinc fu-sux mienh nyei hnyouv caux mienh nyei eix. Hnangv yie gorngv nor, laanh baav mienh funx gorngv, se gorngv meih hnamv yie nor, meih horpc zuqc maaih hnyouv tengx yie liuc leiz biauv zong nyei gong. Maaih deix auv ninh mbuo hnangv nor hnamv, se gorngv yie nqox hnamv yie naaic, yie zungv mv zuqc gorngv. Ninh ganh horpc zuqc buatc aqv. Biauv zong nyei gong naaic maaih haaix nyungc ninh ganh horpc zuqc liuc leiz ninh zoux aqv. Aeqv, yaac mv zoux. Liuz auv oix zuqc mbuox nqox, nqox cingx daaih zoux. Wuov nzunc nor, auv maiv funx gorngv nqox, mv funx gorngv nqox gengh maaih hnyouv oix tengx ninh. Liuz nor ninh nyei waac hnamv naaic ninh za'naaic mv duqv zipv mi'aqv. Buatc maaih gong-bou nqox maiv liuc leiz, auv oix zuqc zunc nqox, auv oix zuqc aapv nqox, auv oix zuqc ngopv taux nqox zoux, aeqv, nqox cingx daaih mingh zoux nor, wuov nzunc auv mv duqv zipv waac hnamv mi'aqv. Ninh nyei waac hnamv, ninh nyei hnyouv qaqv naaic ninh mv duqv zipv mi'aqv. Mv baac se gorngv nqox hiuv duqv gorngv auv qiemx zuqc ninh zoux mv deix gong, liuz ninh ganh buatc ninh hiuv duqv mi'aqv, ninh auv mv zuqc gorngv, ninh ganh gaanv jienv liuc leiz. Fai nqox qiemx zuqc zoux nyei gong, auv buatc auv hiuv liuz, mv zuqc nqox mbuox auv, auv ganh za'naaic ndau wuov nyei gaanv jienv liuc leiz ziangx mi'aqv. Wuov nzunc nqox duqv zipv waac hnamv yiem auv yiem wuov nzunc nyei gong, auv duqv zipv waac hnamv yiem nqox buatc nyei gong wuov, ninh mv duqv nuqv jienv, ninh mv duqv aapv jienv fai ninh mv duqv gorngv jienv, ninh mv duqv heuc zoux. Mv baac nqox buatc, nqox ganh liuc leiz, auv buatc auv ganh liuc leiz sung mingh, duqv zipv waac hnamv yiem wuov norm ziangh hoc, waac hnamv ziouc ceix cuotv bun ninh nyei auv fai ninh nyei nqox. Ndau wuov nyei, naaiv gorngv deix benx ndau wuov nyungc zeiv lorqc. Se gorngv meih hnamv yie nor, haaix nyungc qiemx zuqc, haaix nyungc dongh yie qiemx zuqc zoux wuov, yie mv zuqc mbuox meih, meih ganh gaanv jienv liuc leiz aqv. Se gorngv ziangx yie oix zuqc ndau wuov nyei heuc meih zoux nor, naaic naaic mv zien. Meih mv za'gengh ndau wuov nyei buatc longc jienv, aeqv, yie oix zuqc heuc meih, oix zuqc aapv meih zoux hnangv. Hnangv naaic nor, ninh mbuo za'naaic mv mborqv funx benx ndau wuov nyei waac hnamv. Liuc leiz gong-bou fai fu-sux nyei hnyouv, maaih camv nyungc dongh wuov mbuo haih zoux, mbuo haih fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Ndau wuov nyei yietc nyungc se liuc leiz jaa-dingh, tengx jienv mbenc nyanc mbenc hopv, tengx jienv fioux biauv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn buatc nqox tengx jienv liuc leiz biauv zong nyanc hopv nyei jauv, fioux nzengc, fioux nzengc gaengh ka'ndau maaih miev tengx jienv japv, tengx jienv liuc leiz biauv zong, tengx liuc leiz. Meih zoux ziangx nzengc mv deix nor, auv duqv zipv waac hnamv camv gau yiem mbuo zoux nyei gong. Ndau wuov nyei maaih ziex dauh m'sieqv dorn gengh oix buatc nqox liuc leiz gong-bou. Naaiv benx yietc nyungc ninh mbuo oix zipv yaac qiemx zuqc haic zipv nyei waac hnamv. Fioux nzengc, cuotv ndau, nzox lui-houx, tengx fu'jueiv nzaaux sin, dorh la'fapv guangc. Se gorngv mbuo maaih ndau wuov saeng-kuv, tengx jienv uix jai uix dungz, uix saeng-kuv, mangc ngongh. Mbuo maaih liangx-ndeic oix zuqc mingh ndau wuov liuc leiz liangx-ndeic, maaih lingh, maaih mbiauh ndeic, maaih maeqc ndeic, ziex nyungc mbuo buatc gong-bou mbuo ganh mingh liuc leiz ziangx mv deix naaiv benx domh waac hnamv bun taux mbuo nyei cai-doic. Aeqv, buatc haaix nyungc waaic yiem biauv gu'nyuoz horpc zuqc zorc, auv mv zuqc mbuox nqox. Haaix norm dorngx tong, oix zuqc mbiev, mingh meih ganh mingh lorz mbiev aqv. Mv zuqc zuov auv ngopv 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 gau cingx daaih mingh mbiev. Hnangv naaic dongh auv oix qiemx zuqc nyei waac hnamv, ninh mv duqv zipv mi'aqv. Ninh qiex jiez mi'aqv. Mv baac mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux daaih ceix waac hnamv bun mbuo nyei hmuangv doic, ceix waac hnamv bun mbuo nyei cai-doic. Yesu liepc fu-sux nyei jauv. Yesu liepc fu-sux nyei jauv bun mbuo buatc, bun mbuo zuotc. Maako da'10 zaang 42, Yesu ganh gorngv, Yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie, yie daaih fu-sux mienh. Yie daaih fu-sux mienh hnangv naaic, Yesu daaih fu-sux mbuo liuz, mbuo nyei gong mbuo oix zuqc hoqc ndau wuov laanh fu-sux laanh. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac, Yesu yaac hatc mbuo taux fu-sux nyei jauv yiem Da'yietv Bide da'4 zaang da'10 yiemc, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic haih zoux duqv longc weic ceix zuangx mienh lengc jeiv nyei mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv meih nyei auv qiemx zuqc ninh nyei yietc nyungc waac-hnamv bun ninh se oix meih tengx ninh liuc leiz gong-bou, maaih fu-sux nyei hnyouv bun hmuangv doic nor, meih lorz qangx zoux duqv, yietc zei zoux duqv camv, yietc zei zoux duqv maac. Meih nyei m'sieqv dorn duqv zipv naaiv nyungc waac-hnamv gauh nqaengc gauh maac. Se gorngv meih nyei nqox nyei yietc nyungc waac-hnamv yiem liuc leiz gong-bou fu-sux, maaih dauh baav m'sieqv dorn jienv liuc leiz gong-bou longx gau, mv baac maaih ziex dauh m'sieqv dorn lueic gau oc, mv zoux oc. Kungx bun nqox zoux, nqox liuc leiz, nqox liuc leiz, nqox liuc leiz. Auv fioux nzueic, fioux nzueic, zorng-zuqv nzueic, zorqv buoz-ndoqv-nquaix nzaatv jienv nzueic nyei, ga'nziex mv muoqv, ga'naaiv la'hlopv nie yaac ga'nziex mv muoqv, haaix nyungc ndau wuov la'hlopv deix yaac ga'nziex mv muoqv, weic zuqc buoz-ndoqv-nquaix nzaatv duqv nzueic haic, hmien ndopv haaix ndau zoux duqv nzueic haic, maiv oix bun la'hlopv ndau wuov nyei mba'biei zoux duqv zaaic, baix duqv sung, nzaatv duqv ga'naaiv sung haic, zoux gong dangh nza'heix mba'biei forqv, nza'heix ndau wuov ga'naaiv zoux bun mba'biei mv sung. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn hnangv nor, benx hungh maac, benx hungh sieqv, yiem biauv gu'nyuoz gong-bou mv liuc leiz, bun nqox ganh liuc leiz nzengc. Maaih dauh baav m'jangc dorn yaac qiemx zuqc m'sieqv dorn hinc liuc leiz gong-bou, hinc ndau wuov fu-sux nyei hnyouv. Hnangv naaic lai aac, ndau wuov zorqv i nyungc daaih zorpc jienv zoux yietc nzunc ndau wuov zoi njiec nor camv deix nyei. Mv baac ndeic mbuo gorngv ziangx mv deix i nyungc waac-hnamv ziangx mbuo naaiv liuz nor mbuo hietv njiec. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem ih ndorm fai yiem ih muonz mbuo aengx duqv daaih juangc jienv lengc jeiv nyei hoqc hiuv caux naaiv deix biaa nyungc waac-hnamv. Mienh muoz aac, meih mbuo ni, meih mbuo ganh duqv zaah deix meih mbuo nyei fai, duqv hnamv taux deix meih mbuo nyei fai? I nyungc dongh mbuo zuqc hnamv taux da'yietv nyungc, hnamv taux meih nyei auv, meih nyei nqox maaih haaix nyungc waac-hnamv. Maaih haaix nyungc waac-hnamv yiem ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc. Mv baac hnamv daaih nqa'haav laai aengx maaih yietc nyungc, nqa'haav laai aengx maaih nyungc. Dinh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih mangc gaax, nziex maaih deix gorngv, Ei, naaiv yie mangc liuz maiv gaengh benx nyei niaa, maiv gaengh zeiz nyei niaa, oc, da'yietv orn hnyouv nyei waac yaac mv gaengh zeiz nyei niaa, fai kuv ziangh hoc oc, yaac mv gaengh zeiz nyei oc, fai zipv zingh nyeic nyei fai liuc leiz gong-bou. Liuz dinh nzunc mbuo aengx mangc gaax, mangc dorng biaa kang biaa nyungc waac-hnamv liuz, mbuo zuqc dorh daaih i nyungc dongh mbuo zuqc dorh daaih longc zaah mangc. Da'yietv, mangc gaax mbuo nyei auv mbuo nyei nqox maaih haaix nyungc nyei waac-hnamv yiem liuz maengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc mbuo zoux liuz bun hnyouv qaqv, bun ninh mbuo a'hneiv. Naaiv da'yietv nyungc mbuo zuqc samx mangc, mangc gaax mbuo nyei auv mbuo nyei nqox maaih haaix nyungc nyei waac-hnamv. Liuz da'nyeic, hnamv daaih mv baac mbuo ganh zuqc nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Nzuonx daaih zaah mangc gaax mbuo ganh nyei, mbuo ganh, ei, yie naaiv maaih haaix nyungc waac-hnamv yiem yie nyei maengc gu'nyuoz lorz dongh mienh zoux bun fai auv zoux bun fai nqox zoux bun liuz haiz mbuo haiz za'gengh a'hneiv haic wuov nyungc hnangv naaic nor, a'hneiv haic, lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei yiem ih muonz fai ih ndorm oc, mbuo duqv juangc jienv aengx hoqc hiuv taux zipv zingh nyeic fai liuc leiz gong-bou fai. Ga'kaeqv aac, ga'kaeqv ni, ga'kaeqv nza'hmien buonc hnangv nor duqv zaah deix. Da'yietv zaah พี่มี ndaangc oc, zaah liuz พี่มี aengx zaah ga'kaeqv ganh. Naaiv nduov, yie fin-saeng njaaux yie jangx taux a'hnoi nyei wuic, a'hnoi nzuonx wuov. Naaiv yie mbuo naaic gaax deix m'sieqv dorn, meih nzuonx mingh, meih daaih naaiv wuic meih duqv zipv haaix nyungc dorh nzuonx mingh? Naaiv ninh gorngv, yie nzuonx mingh yie oix benx kuv maa, oix benx kuv auv, oix benx kuv sieqv, benx domh mienh la'haaix. Ninh naaiv yie jangx taux maaih ziex dauh gorngv oix benx kuv auv. Naaiv nzienx norm ziangh hoc dongh fin-saeng gorngv naaiv, zuoqc, Ih zanc naaiv maaih ih hnoi njaaux daaih i nyungc zingh nyeic. Zingh nyeic naaiv se longc ziangh hoc gauh zoqc deix, lauh lauh maaih nzunc, maaih lauh maaih nzunc doix ziangh hoc hnangv gorngv cuotv seix hnoi fai nor mbuo zuqc bun zingh nyeic. Mv baac gorngv taux ndau wuov gong-bou nyei jauv, gong-bou jauv yie buatc za'gengh longc jienv gorx ndau wuov, hnangv fin-saeng gorngv daaih yie jangx taux ndau wuov nzunc baav naaic mbuo ndau wuov m'jangc dorn fai m'sieqv dorn fai nyei jienv ga'naaiv hniev nzuonx biauv naaic, mbuo mingh tengx bouh fai tengx zipv jienv maaih maanc don njiec. Naaic mv zeiz bouh deix ndiangx fai ga'naaiv nyie buix hniev njiec hnangv. Mbuo nyei hnyouv hnyouv yaac njiec nzengc, se haiz sung nzengc, haiz a'hneiv nzengc oc. Deix nyei jienv ga'naaiv hniev nzuonx kouv deix, dongh kouv zungv deix dengh laaih nzengc. Liuz nor yie za'gengh zien haic ndau wuov, liuz nor gorngv taux deix m'sieqv dorn fai deix m'jangc dorn oc, dongh meih mbuo duqv muangx taux ih muonz hnoi fin-saeng njaaux waac nor, oix jiez gorn bun mbuo za'gengh zoux nyei fin-saeng, bun mbuo za'gengh zoux. Naaiv hec duqv zoux gorx, oix hec duqv zoux gorx. Se gorngv mbuo nyei m'jangc dorn bieqc biauv fai, meih tengx mingh jaiv lui fai tengx mingh hengx, lui hengx nyei ga'naaiv bieqc biauv tengx liuz zipv hengx njiec, ndongc naaic zungv daux gaux gorngv fungc nyei, naaiv tengx gong-bou mv dien faix fim nyei sic. Se gorngv mingh ndeic nzuonx fai m'sieqv dorn naaic zeiz nyei nzuonx, mbuo maaih haaix nyungc mbuo mingh tengx, mingh hluo, mingh bun fai mingh tengx bouh mv dien njiec, ninh mbuo hnyouv zungv daaih kouv nyei, zungv daaih deix laaih nzengc. Naaiv hec duqv zoux gorx nor, oix, fin-saeng mbuo gorngv ndau wuov hnangv gorngv oix cui fai oix dengv bun meih mbuo seix mangc gaax, za'gengh maaih fai mv maaih nyungc, nyungc qaqv ndouv, ndouv mv deix m'jangc dorn, ndouv mbuo deix m'sieqv dorn, mangc jienv meih nyei cai-doix zoux mv deix gong naaic, meih tengx deix ninh mbuo gong-bou, za'gengh jiez gorn, za'gengh hnamv daaih, mv zeiz gorngv muangx liemh normh za'gengh bieqc mv bung, normh cuotv mv bung, mv zeiz. Za'gengh oix zuqc ndouv mbuo seix zoux mangc gaax nyei. Yie buatc naaiv naaic hungh hec duqv zoux gorx, hmuangv doic cingx zoux. Yie mbuo zoux nyei laah, yie mbuo hmuangv doic zoux nyei. Mv hnangv laai nor, mv zoux naaic, mv hnangv meih laah, yie mv hnangv meih, yie gengh hnangv meih. Gorngv duqv naaic horpc laeh. Gorngv jatv deix laah, gorngv cuotv zuiz. Naaiv za'gengh zeiz horpc haic nyei, yie za'gengh buatc horpc yie mbuo zoux deix deix jauv nyei, deix jauv nyei. Se gorngv meih zoux meih mv zoux nor, da'hmz maiv mengh maiv hmuangx nyei. Meih buatc ndongc naaiv kouv meih yaac zueiz jienv hlauv, mangc ngorc haaix jaax fin-saeng gorngv nor, zueiz jienv hlauv mangc ngorc mangc jienv meih phone hnamv, mv guen mv goux, lungh oix mbaang ndau oix mbienv oix sueih binc, mv deix naaic zoux bun m'sieqv dorn mv daan deix wuov, bun deix ga'naaiv nyiex hniev hnangv. Hnyouv yaac hniev gorx, nzuonx daaih heuc qaqv za'naaic mau nzengc, hmuangv doic mau nzengc kouv gorx oc. Naaiv zuqc dengv jienv. Yie haiz muangx fin-saeng njaaux ih hnoi za'gengh gong-bou fai zingh nyeic za'gengh longc jienv naaic. Laengz gorngv deix zingh nyeic maah. Gorngv deix zingh nyeic nyei m'sieqv dorn cuotv seix hnoi, yie la'kuqv, meih hnyangx nyei yie la'kuqv mingh. Yie za'naaic mv haih la'kuqv aqv, yie la'kuqv mingh. Cuotv sic, cuotv sic, za'gengh cuotv sic, za'gengh cuotv sic. Nduov, gorngv hnyouv maiv dauh, zoux hnyouv maiv zoux, zoux hnyouv lorqc, cai mv cuotv lorqc. Yietv jangx zuqc gorngv nyei seix hnoi nor, mbuo ganh zuqc gamh nziex tiux jienv mingh lorqc. O, happy birthday oc, hnamv ninh, hienx jienv naaic njang lungh hmuangx wuov njang nzengc. Gengh longc jienv naaic oc, mbuo nyei cai-doix cuotv seix hnoi. Mv baac mbuo mienh nor yiem nziex mv haih longc jienv mbu'ziex, mv baac gorngv mbuo ih zanc mbuo caux janx yiem oc, caux janx yiem mbuo zorqv jiex fiem fingx daaih longc naaiv bun nyungc dongh lorz longx, za'gengh longc jienv naaic. Za'gengh mv nungx la'kuqv oc, za'gengh mv nungx la'kuqv. Gorngv joux waac hnangv lorqc, gorngv joux waac hnangv, ninh hiuv duqv mbuo mv la'kuqv naaic gaux mienh nyei. Mv zeiz gorngv zuqc bun nyungc ndongc haaix camv, mv baac lengc jeiv naaic se mv nungx la'kuqv. Gorngv orn ninh hnyouv la'haaix, mbuo nyei hnyouv hnangv gorngv, o, meih nyei cuotv seix hnoi, tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc, baengh orn nyei nor la'haaix, ninh zuqc buangv hnyouv nzengc nyei. Ih hnoi nor, ninh gorngv, dangh ninh gorngv, meih oix nyanc hnyouv nor, laanh meih jangx jienv zuotc jienv yie zoux. Nyungc zeiv ndongc naaic longx leh. Kaeqv, meih gorngv deix nyei, yie mv baac gorngv deix nyei maah, yie mv baac mv deix hungh hec. Lengc jeiv nyei yiem yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz nor, maaiz lai, mingh poux maaiz lai, maaiz orv, maaiz hnyouv ga'naaiv bieqc biauv nor naaic benx nyei gong. Yie oix maaiz, yie yaac maaiz mbienc oc, yaac hnangv ih ndorm oc, ih ndorm aav dangh lo aanx maaih deix kaeqv mienh daaih naaiv caux yie mbuo njaaux mangc yie mbuo. Hnangv naaiv nor ndorm juqv norm bienx yie ganh nyie, yie mingh da'laatv hnangv naaiv nor, yie mingh da'laatv mingh poux, mingh maaiz ga'naaiv oc, mingh maaiz orv maaiz lai maaiz hnyungv. Naaiv benx nyei gong. Mv baac maaiz nzuonx daaih liuz yie lorngx njiec. Mv baac se gorngv yie maiv maaih dienx taaih maiv gong nor, yie daaih caux jienv ninh liuc leiz lorqc. Mv baac maaih gong nor, ih hitv yie lorngx njiec liuz, yie maaiz ga'naaiv daaih, yie ganh mingh hnangv, yie maaiz nzuonx daaih lorngx njiec liuz, mv nzunc ninh ganh japc japc nyei bieqc wuov caeng dangx mingh liuc leiz zouv lai zouv hnaangx aqv nor, yie ziouc daaih naaiv zueiz jienv aengx gorngv dienx taaih nyei jauv oc. Hnangv naaiv aengx cuotv naaiv dienx taaih liuz hnangv nor, hnangv jangx gorngv nor, ga'kei gorngv nor, i nyungc dongh wuov mbuo zuqc ndouv mbuo zoux auv nyei mienh, zoux nqox nyei mbuo, mbuo oix zuqc njiec buoz zoux. Mv zeiz kungx hnangv naaiv nor hoqc hiuv, hoqc hiuv yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnangv. Liuz mbuo yiem buoz oix zuqc zoux cuotv mingh hnangv oc. Mangc gaax mbuo nyei auv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, dongh ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc benx ninh mbuo nyei waac-hnamv, oix zuqc njiec buoz zoux. Se gorngv mbuo njiec buoz zoux lorqc, mbuo oix buatc nyungc baav goiv yienc. Yie yietc dauh nyei nza'hmien buonc nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, yie oix benx zipv zingh nyeic nyei mienh. Zipv zingh nyeic nyei mienh. I nyungc ndorm meih maaiz mbuo yie liuz nor, mv haih la'kuqv. Da'yietv nyungc se zinh ndaangc ninh maaiz diuh houx-hlaang, loz-hnoi 10 hnyangx, ninh maaiz diuh houx-hlaang mbuo yie mv la'kuqv taux ih zanc. Liuz aengx da'nyeic nyungc se jiex daaih naaiv norm ziouc seix hnoi oc, ninh bun nyaanh yie maaiz yietc laengc heh. Dongh hnoi yie daaux jienv wuov jieqv nyei wuov oc, naaic benx wuov, benx ninh benx bun zingh nyeic daaih. Janx-doic heuc hnangv nor, ninh bun benx zingh nyeic nyei ziouc seix hnoi nyei hnangv nor. Ninh bun liuz naaic benx haiz benx hnyouv qaqv bun mbuo. Liuz hnangv jangx nor, gorngv ndau mbuo oix zuqc mangc gaax, samx gaax mbuo nyei m'sieqv dorn, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox maaih haaix nyungc nyei waac-hnamv, tov seix zoux gaax oc. Hnangv jangx gorngv nor, se gorngv mbuo duqv zoux cuotv liuz nor, mbuo gengh oix buatc nyungc baav goiv yienc, nyungc baav goiv yienc yiem ninh mbuo nyei maengc liuz, ninh mbuo oix zoux cuotv, ninh mbuo aengx gauh a'hneiv fai aengx gauh fu-sux mbuo longx fai aengx gauh hnamv mbuo camv faaux fai oc. Naaiv se benx yietc nyungc longx haic dongh mbuo oix zuqc jangx jienv oc. Hnangv nor mbuo zuqc naaic gaax fin-saeng ni, fin-saeng aac, fin-saeng nza'hmien buonc. Naaic fin-saeng za'gengh ndau wuov, yie oix naaic meih ndaangc ndau wuov, haiz meih gorngv, yie haiz meih gorngv ndau wuov, meih naaic hengx nyei ga'naaiv nzuonx, meih nzuonx taux biauv meih zungv zipv, mv baac meih buatc mienh sieqv dorn hnangv mienh bieqc hnangv mienh biauv meih zungv tengx ninh mbuo zipv, mv zeiz? Mv zeiz hnangv. Zeiz nyei. Mv zeiz. Yie la'guaih seix gaax meih laengz laengz hnangv lorqc, an meih mv naaic. Wuov meih hengx ga'naaiv naaic mv zeiz mingh tengx, tiux mingh hengx, tengx ninh hengx ga'naaiv. Tiux mingh taux liemh jienv ninh hopv nyei bieqc biauv nyei, liemh jienv ninh hopv nyei bieqc biauv nyei. Yie la'guaih haaix nor gorngv, laaix dangh nziex meih za'gengh zoux naaiv meih laengz nyei, la'guaih meih za'gengh gorngv meih mv gorngv. Fin-saeng nyei nza'hmien buonc ni, lengc jeiv yiem hmuangv doic, yiem fin-saeng nyei hmuangv doic, fin-saeng nyei waac-hnamv fai doic nyei waac-hnamv benx hnyungv dongh wuov maaih deix wuov nyungc zeiv daaih gorngv taux bun mbuo duqv hnamv taux duqv haiz deix fai. Zeiz nyei, longx nyei. Ndau wuov, yie zieqv duqv gorngv yie m'sieqv dorn nyei yietc nyungc domh waac-hnamv dongh ninh oix camv jiex se oix maaih buonc buatc yie tengx jienv liuc leiz gong-bou. Yie m'sieqv dorn naaic ninh jienh nyei, ninh mv nangc yiem dingc. Liuz ninh yaac yietc dauh cing-nzengc nyei mienh. Haaix nyungc naaic ninh oix sung laamz nyei. Yiem yie mbuo biauv nor, laengz zingh ninh ndau wuov mbenc duqv sung gau. Yiem caeng-dangx haaix nyungc caeng, haaix nyungc yienv, haaix nyungc nzormc, haaix nyungc baeqv-gen ninh mbenc daaih an jienv maaih yietv maaih nyeic nyei sung nyei. Liuz aqv, mbuo longc naaic, se gorngv mbuo longc liuz nor, mbuo yaac oix zuqc ei dongh ninh mbenc daaih wuov aengx an dauh nqaang. Liuz nor bun cing ninh buatc gorngv, o, naaiv mbuo zieqv duqv ndau wuov ninh maaih yietv nyeic nyei, mbuo yaac taaih norm, taaih naaiv nyungc za'eix nyei. Se gorngv mbuo longc liuz haaix nyungc la'guaih an naaiv an wuov an daaih mv sung aqv, daaih ninh lorz mv buatc, lorz mv buatc nor, ninh haiz hnangv jaax mbuo mv hnamv ninh aqv, mbuo mv zieqv, mbuo mv taaih ninh norm ndau wuov, ninh norm system fai ninh norm ndau wuov nyei ninh dingc daaih nyei. Naaiv yietc nyungc ndau wuov yie mbuo zoux ei nor buatc ninh duqv zipv hnyouv qaqv. Da'nyeic nyungc nor, biauv zong gu'nyuoz nyei gong-bou naaic maaih camv nyungc nyei. Ndau wuov ninh oix buatc yie zieqv duqv m'deix gong-bou liuz wuov liuc leiz. Ih zanc nor yie jiez gorn hoqc m'deix jauv liuz ninh nyei buoz naaic mau nyei, ninh mv nangc, buoz mv nangc henv. Zouv nyanc zouv hopv nyei jauv naaic caeng hniev ninh bouh liuz yaac hitv deix dangh nor zouv ziangx liuz nor ninh ziangh hitv nyei nyanc mv kuv aqv, ninh buatc zaux mun. Liuz nor ninh buatc yie tengx ninh wuov fioux nzengc ih zanc nyungc-nyungc nyanc hopv nyei jauv. Ninh zouv ziangx yie ganh nzaaux, caeng yienv nzormc yienv yie ganh nzaaux, yie ganh fioux nzengc, ndau biauv yie ganh fioux, tengx duqv ninh camv nyei. Hnangv naaic naaiv benx yietc nyungc ndau wuov waac hnamv dongh wuov ninh oix buatc. Yie zieqv duqv liuz, jiez gorn zoux nzuonx nor buatc ninh duqv zipv hnyouv qaqv yiem naaic camv nyei. Yie nor cou nyei. Da'faanh ndau wuov yie mingh haaix taux biauv mbenc nyanc mbenc hopv, ndau wuov bun yie duqv nyanc duqv hopv liuz aqv, yie ndau wuov hungh heic nyei, mv nangc ndongc haaix longc jienv. Mv baac ninh nor naaic benx yietc norm ninh nyei domh waac hnamv bun ninh. Nor ga'kengx mbuo ga'deix daux gaux guon weic zuqc yie zuqc gaanv mingh zoux, gaanv mingh tengx mueiz zoux kunv. Zuqc gaanv deix loh, daaih nor ndau wuov nyei guangc ziangh hoc lauh ndaauv loh. Gorngv jienv ndau yienc deix lengc jeiv yie mbuo hoqc hiuv juangc jienv naaiv, gorngv ndau naaiv wuov waac hnamv se gorngv jienv deix nor se longx haic. Aengx maaih yietc nyungc, aengx maaih yietc nyungc mbuo mv gaengh duqv gorngv, oix zuqc liouh jienv bieqc nor leiz-baaix. Ok. Ok, nor, wuov, bingx jienv duqv gaengh gorngv cuotv mangc gaax. Jiex mingh nzunc baav gorngv mbuo gorngv, ei, deix biei nyungc duqv gorngv nyei mv baac haaix nyei m'sieqv dorn buatc mv gaengh maaih nyungc orqc, se mbuo mangc gaax da'hmz nyungc. Nor dungx pien orqc, dungx pien orqc, nor gorngv mbuo pien nor mbuo bungx ndortv nyei gorngv, ei, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox maaih naaiv nyungc nyei waac hnamv fai lorqc? Hnangv nor dih norm leiz-baaix oc, dih norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Nor mienh muoz lengc jeiv nyei hnangv ziangh hoc duqv juangc jienv hoqc hiuv nor, naaiv se gengh benx yietc nyungc longx haic nyei jauv, yietc nyungc jienv haic nyei jauv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo hnangv haaix nor oix bun mbuo nyei hmuangv doic wuonv, maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc juangc jienv hoqc hiuv. Hoqc hiuv liuz mbuo dorh mingh longc, dorh mingh ceix. Naaiv yaac yietc benx yietc kang oc, longx jienv haic, longx jienv haic yiem mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv jang fin-saeng gorngv nor oc, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox qiemx zuqc nyei mbuo mv bun, mbuo mv zoux cuotv liuz ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh ninh mbuo duqv zipv, kungx duqv zipv, zanc-zanc duqv zipv, hnoi-hnoi duqv zipv. Setv mueiz oc, mbuo zoux hmuangv doic, ih jaax hnoi oc, guangc auv guangc nqox nyei jauv camv gorx, hmuangv doic leih doic camv gorx, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv zipv yiem biauv zong gu'nyuoz oc, mv duqv zipv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mv duqv zipv yiem auv, mv duqv zipv yiem nqox liuz ninh mbuo duqv zipv yiem ga'nyiec hnangv nor, zoux bun ninh mbuo zien naaic hnangv nor cuotv ga'nyiec. Hnangv yangh fin-saeng gorngv nor, nzuonx daaih wuov mbuoqc dingx laaih lui-houx auv nyei, lui-houx auv nyei mbuoqc dingx laaih nzengc aqv, fai nzuonx daaih nqox nyei, lui-houx nqox nyei mbuoqc dingx laaih nzengc aqv. Nor tov Tin-Hungh tengx jienv oc, Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv bun mbuo haih juangc jienv hoqc hiuv liuz dorh mingh longc yiem mbuo nyei hmuangv doic. Ga'kengx mv dungx oc, mv dungx la'kuqv oc, ga'deix nzuonx mingh zoux oc. Naaiv mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yietc zungv oc, duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic, laengz jeiv nyei yiem ih ndorm ih muonz fai yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav meih mbuo aengx daaih nqaang nzuonx daaih, zanc-zanc bieqc daaih oc. Haaix zanc jangx taux yie mbuo oc, zatv bieqc Iu-Mienh dienx taaih liuz meih mbuo duqv buatc taux. Laengz jeiv nyei maaih yiem naaiv maaih camv nyungc nyei hmuangv doic nyei jauv fai gunv oc, koi aengx mingh hoqc hiuv mangc nzuonx nqaang oc, njaaux mbuo fai gorngv taux Ging-Sou nyei zuqc yietv zuqc nyeic nyei jauv yiem naaiv dienx taaih m'sieqv dorn nyei jauv fai yaac fih hnangv nyei oc, njaaux m'sieqv dorn nyei jauv oc, yaac mienh lunx nyei jauv yaac maaih ziex nyungc nyei yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Haaix zanc mbuo qiemx zuqc oc fai ndoqc gunv koi Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Facebook fai YouTube liuz mbuo juangc jienv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv oc. Nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Naaiv setv mueiz oc, mbuo nyei ziangh hoc nzengc. Ga'kengx maaih hnyouv nqa'haav laai nyei fai? Laai mv maaih, laai mv maaih. Ok, nor maiv longc aqv, ga'deix daux gaux guon yie zuqc mingh tengx auv aqv. Meih daux gaux guon aqv, meih daux gaux guon aqv. Ok, nor mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo maaih naaiv nyungc nyei qangx, maaih naaiv nyungc nyei ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz jeiv nyei laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh duqv bun nyei sin fin-saeng duqv mbenc naaiv deix njaaux hmuangv doic nyei jauv daaih bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, yie mbuo gengh buatc taux naaiv deix ziex ziex nyungc nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaiv za'gengh longc jienv haic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo, dongh yie mbuo bungx ndortv mingh, bungx ndortv mv duqv zoux yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc yie mbuo mv duqv maaih qangx duqv bieqc kauv yiem horqc dorngh fai mv duqv maaih qangx duqv kaux hoqc fai bieqc mingh hoqc hiuv naaiv deix jauv. Mv baac laengz zingh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih benx yie mbuo mienh waac, fin-saeng duqv daaih njaaux yie mbuo, tov ninh ganh tengx yie mbuo, dongh yie mbuo haih dorh mingh lomc yiem yie mbuo hmuangv doic weic ceix yie mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih ganh aengx ceix ziangh fuqv bun dauh dauh norm-norm hmuangv doic, haih bun mbuo zaangv wuonv yie mbuo hmuangv doic, bun Tin-Hungh duqv zipv nzangc-laangc, yaac bun yie mbuo norm-norm hmuangv doic haih duqv njien-youh baengh orn. Se gorngv yie mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv dorh jienv yie mbuo hmuangv doic, dorh jienv yie mbuo yietc hnoi jiex hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix ziangh fuqv bun dauh dauh yiem naaiv norm ziangh hoc dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih fai nqa'haav ninh mbuo aengx nzuonx daaih mangc. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix ziangh fuqv bun gauh kaeqv, bun gauh kaeqv maaih qaqv maaih cong-mengh weic aengx haih liuc leiz weic mv deix technology nyei jauv, aengx weic bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv mangc yiem naaiv Facebook fai YouTube fai. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceng taaih meih longx hlang jiex dauh Ziouv Tin-Hungh. Nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng aengx caux jienv laaih, aengx caux jienv mienh muoz yietc zungv camv nyei aengx taux hnamv daaih laengz zingh zuqc ndau wuov leiz-baaix muonz aengx zuotc daaih aengx duqv buangh yiem naaiv. Nor se laengz zingh oc, laaih hnangv nor bye bye mienh muoz. Bye bye oc.